querido oyente excelente di bo prestigioso radio emisora educativo Radio Delta 92.7 FM. Bo ta sintonisando bo programa favorito di tur djabièrnè. Nos ke sa. Nos ke sa ta un programa ku ta dediká na personanan, instansianan, sí, hendenan ku ta destaká, ta duna un aporte den nos komunidat i ta destaká. Sí, den e lokualnan ku nan ta hasi. I esun ku ta papiando ku bo awemente ta bo sirbidor Angel Barzi, saludando bo i deseando bo un felis, felis meinta. I huntu ku nos awe meinta nos tin e simpatisísima presentadora number uno di momento. Gran cantante di musica gospel so. Gerda, mihó conocí como Bon Mucha. Today, sumamente simpática. Bon dia, Gerda. Bon dia, bon dia. Nos ta contento cu nos por te awe trobe despues di un par di siman. Nos te, nos ta hopi gradecido y nos ke yama nos dushi oyentenan cu ta scuchando rond mundo un feliz, feliz djabierne. Cu Dios bendiciona cada un oyente balioso, fabuloso y exitoso di Radio Delta ricamente. Awe ta un otro gran dia cu Dios a regala nos, pues sea contento. Ku otro palabra, sea semper kontentu. Ora Barsi. Ablief. Un pregunta un poko straño, awe. Sí. Bo ta tende nan hopi bia ta bisa, no? Anto mi kier a puntra e ori. Kiko eigenlijk nos ta bira, grandi òf bieu? Nan di camino ta bira grandi hende ta bira bieu. Ke menos bo skap'é anto. No, ta un realidat. E ta un realidat, no? Bieu bo ta bira. Un djis nos ta bai sigui tene un poko mas di e realidat ei. Awel si. Si, si, si. Pero Dios ta bon. Dios ta bon. Si, amen, amen. Nos tin ku biba ku e realidat. Si, asina mes, si. No ta bira mas grandi, si. Bo ta bira mas grandi awor ki mi ta bende shen meter. Reus masha grandi mes anto, si. Si, krese bira shen, doshen meter. Ta bai. Bira grandi. Si, si, si. Ta grandi no, bieu. Bieu, awel si. Anto hopi bia tambe ora bo ta bira bieu eigenlijk door ku bo sèlnan ta bira ménos bo ta asta krimp. Dobla. Pero nos ta bolbe bisa atrobe Dios tin kòntròl riba tur kos. Anto laga nos pasa pa nos lema di aña. Sí. Wow, basta tempu pasá. Awel sí, pero nos tine. Sí. E ta keda konta ketu bai. Den aña 2026, unda ku nos bira, ta riba Cristo Jesus nos ta keda mira. Laga nos ripití pa nos bin bei un tiki. Ok. Den aña 2026, unda ku nos bira, Ta riba Cristo Jesus nos ta keda mira. Amen amen. Wak na Cristo. Semper bai. No wak e problema. No. Wak Cristo. Cristo ta e solucion pa tur problema. Asina, sigur no. Awe den nos ke sa nos ta sinti nos mes sumamente honra pa por ricibi cerca nos un persona hoben, balente, masha dinamico cu un profesion cu nos por bisa hopi tof. Nos ta papiando di nada mas i nada menos di e hoben talentoso señor Charles Hilario cu ta labora na agencia di funeraria El Tributo. Correcto. Bon dia. Moro, bon dia, bon dia. Masha, masha danki mes pa e invitacion. Pa mi ta un placer, un honor di por a ricibi e invitacion pa mi por ta ei pa nos por Papia elaborá tokante di e funshon aki, e ramo aki ku ta nos tur su realidat di bida. Awel si, promé bia na Radio Delta, no? Korekto, promé bia. Si, anto Promé bia. Ta sigur ku e ta keda promé, lo bin mas bia. Sigur, amen. Sigur, Yes. sigur, si. Bon bini, bon bini Danki, señor danki. Hilario. Si. Danki. Ta great si nos oyentenan por a konesé nos invitado un poko mas djaserka. Bisa nos ta ken ta señor Charles Hilario? Bon, mi ta un, si, mi ta inderdaad 48 aña. Mi ta bai kumpli djadumingu awor. Tende, djadumingu awor. Si, dus mi tin awor aki Seis aña laborando na El Tributo, na Cas Funeraria El Tributo. E prome seis añanan mi a traha como host, dus pa sirbi e famianan durante di e entierronan. Anto, no, e prome aña, anto mi tin sinku aña laborando como supervisor di e departamento di funeral host. Un djis aki nos ta bai elaborá un tiki mas, pero nos ke konesé, no, nos kier a konesé señor Charles un tiki mas. Nase na Kòrsou, Sí, un mi a nase famia, na sí. Kòrsou, di e bario di Jongbloed. Mi mayornan Jules Hilario i Edith Hilario. Mi tin un ruman hòmber ku ta Jules Hilario. E ta hopi konosí, no? Sí, korekto. Den e mundu di farándula kanta, anto e ta den management team di Kuerpo Polisial. Sí. Anto mi tin un ruman muhé mas grandi ku ta Nadine, e ta traha den e mundu finansiero. Sí, masha bon mes. Seguro. Awor señor Hilario su tata, Korekto. sí, tabata maestro. Konta Sí, nos un tiki maestro di di dje. skol hopi aña, Kabes eigenlijk di skol semper di su sigur, bida. Aha. Anto kabes di skol na Andreas College hopi aña ainda den Kiwanis sirbi Wow, komunidat. bèrdat? Stret bai. Dus, Pasobra e tin un papa ta edat basta respetá. Sí, papa ta 86, mama ta 82. Esta bonita. Dus nos tin tur dos huntu ku nos ainda, pa gloria di Dios, pa grasia di Dios. Amen. Dus serka nos, anto sí, nan ta bon. Anto den un kas asina nos a lanta den Jongbloed ku hopi amor, ku hopi regla tambe. Anto stret bai esei ta e kaso, no ta importa si nos edat a subi, pero e reglanan tin stret bai, dus si mester hala nos atenshon esei ta tuma luga normal, no ta Asina importa. mester ta. Pero un kas ku hopi hopi amor, anto. Mi sa. Si. Si. Dus. Awor. Esei ta un, Sí. ja, un privilegio. Amen, amen. Ta hopi importante, no? Con bo bases na cas ta, no? Correcto. Sí. Awor papa Hilario, Jules Hilario, e, aunke ke tabata maestro, cabes di scol, ami nunca mir'é como un hende, semper mi ta mir'é cu un smile. E tabata un hende streng. Streng, pero semper, mi tata ta tene hopi sakseno. Ja. Dus regla ta regla si, pero semper e manera ku e ta tresé dilanti, e ta tresé dilanti na un manera trankil, rustig. En kambio mi mama su karakter un tiki mas stret, un tiki mas bòt. Dus esei ta e diferensha entre mi mama ku mi tata, anto ya asina bo ta krese ku tur dos tipo di karakter. Sí, Pero ta keda den balans. Sí, den balansa, pero Mi mayornan ta cumpliendo 65 aña casá. Oh, pabien. Dus un cas cu un bon voorbeeld, laga mi bisa asina. Tremendo, tremendo. Nunca un cas cu nos mayornan pa medio di nan actonan a laga nos cara na berguensa of algo asina. Si ta algo cu Bunita. semper mi ta bisa tur hende cu ya, e voorbeeld cu mi mayornan a duna nos ta Sí. priceless. Hopi bon, hopi bon. Tin hopi di Nunca gradisí na nada no Dios. falta nos. Amen, tremendo. Nan, nan ta, nan ta cristian? No, mi mayornan ta católico. Semper católico. Mi ruman muhé Nadine ta tempo cu el a bay studia na Hulanda, na Breda, eynan el a conoce Cristo na un otro manera. Anto eynan el a el a batisa Pinkstergemeente di e pastor toentertijd Johan Maasbach. na Breda. Sí. Anto esei ta e kaso ainda. Anto pa medio di mi ruman muhé mi tambe a yega na Cristo di un otro Esta manera. bunita. Anto nos tin hopi aña bishitando iglesia Center of Hope di pastornan Boetius. Yes. Henky ku Divina Boetius. Sí, hopi bunita. Bosan ta bai misa Sí, dus, bo ami ku mi ruman mayornan? muhé. No, bo mayornan? Mi mayornan dor di nan Nan ta bon di salud, pero nan Antes, ta no? hopi Antes, motibu. antes, Sí, tur antes. djadumingu nos a lanta, tur djadumingu nos tin ku bai misa, nos tabata bishita misa di Steenrijk vooral, e tempu ei. Sali for di Jongbloed bai Sí, Steenrijk? pasobra einan nan tabata tin e misa karismátiko ku hopi kantamentu, ku alabansa, anto pa yuda nos keda lantá komo mucha. Sí, no? Anto. Mi a bishita tambe na hoben, mi a bishita e grupo di orashon Hubentud Siguiendo Cristo den Hòfi Mani. Dus esei tabata algu, e base di e Palabra di Dios semper tabata tei na kas. Na kas. Semper, semper, semper. Lo bo por bisa ku. Mi tata ta bin bati na porta, si nos a sali bai fiesta òf whatever, kuminsá lanta bisti pa nos ban misa. Tur djadumingu. Sí, tur djadumingu. Hopi bunita. Sin falta. Sin falta. Bunita disiplina. Lo bo bisa ku bo tata ku bo mama tabata un hendenan di hopi fe? Hopi fe. Hopi fe. Sigur i tin momentunan den bo bida ku kosnan ta pasa ku bo sa ku ta pa medio di e orashon di bo mayornan ku bo a wòrdu skapá. Ok. I ta un testimonio bibu di esei. I esaki ta un testimonio awor aki ku señor Hilario ta tresiendo dilanti, no? Loke bo mayornan ta Amen. papia riba bo bida ta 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 wòrdu kumplí pa medio di e palabra di Dios. Sí, anto ku un hóben adulto ta trese dilanti awor ki nin sinkuenta aña e no tin ainda. Hopi bunita. Sí. I e palabra di Dios ei ku bo ta inkulká den bo yunan ta yuda bo yunan den nan momentunan di doló, tristesa, di skuridat. Pa bo por fall back riba dje. Korekto. No matter si bo ta bibando na Hulanda, ami a biba na Hulanda, mi rumannan, nos tur a biba na Hulanda. Entonces e momentonan ei ta e palabra di Dios. Sí. Bo ta kai back riba dje. Korekto. Amen, amen. Bo por tin bo amigunan, bo por tin bo hendenan, pero ta e Hopi palabra. tentashon, hopi kos, Sí. libertat na Hulanda, pero Sí. bo ta kai back serka Sigur, sigur, e palabra di tremendo. Dios. Hopi bon palabra. Señor Hilario ta laborando actualmente na, manera nos a bisa, e funeraria, agencia di funeraria El Tributo. Pero prome ke esey, señor Charles ta tin otro profesion. Bisa nos un tiki dje esey, anto con e switch a bini? Sí, mi a labora diesdos aña na InselAir como loke nos ta bisa senior flight attendant. Anto cu hopi placer, hendenan ta bisa First love laboral, prome ku esei na aña 98, eigenlijk mi a sera konosí ku e mundu di aviashon, mi a bula na Air ELM e tempu ei, anto e tempu ei tabata tin akuerdo ku KLM, anto ori nos a, mi tabata bula riba e bulonan di KLM tambe, Amsterdam Kòrsou, Kòrsou Kòrsou Amsterdam. Dus esei tabata mi first love, Ya, i pero eksperensia. si, anto pero e tempu ei RLM, problemanan finansiero, nan ta bai kuminsá manda e último gruponan ku a drenta den e kompania, bai manda nan kas. Mai oportunidat di bai bula na Air Aruba, pero rima kita, Air Aruba tambe a bira bai faí den e dianan ei di e proseso di kambio ei, e ora ei mi a disidí di bai biba Hulanda. Anto na Hulanda mi a hasi e studio di Sociaal Juridisch Medewerker richting Sociale Zekerheid, trahando Na un sociale verzekeringsbank, anto studiando esei. Anto despues di kuater aña mi a bini Kòrsou, mi tabata solisitando, mi no por haña trabou e momento ei den loke mi a studia. Anto e ora ei mi a enkontrá mi mes ku eks koleganan ku ta trahando na InselAir, ku bisa mi, nos ta buskando hende, anto asina mi a bai bula bèk despues di Hopi tempo atrobe. Sí, ok. Anto m'a bula te ku ultimo momento na InselAir. Sí, sí, sí. Dus un trabou still my first love laboral. Yes. Anto mi tabata tin koleganan stewardess, steward ku part time nan ta traha komo funeral host na El Tributo. Oh. Dus den nan dianan liber di Ja. e kompania di InselAir. Enta, ja. Anto semper mi tabata bisa nan. Kon por ta posibel ku hende ta sali nan kas bai traha un trabou den dolor i tristesa? Bosan mester ta loko. Bosan tin ku chèk bosan mente. So, ami si no ta bai sali bai traha yun kaminda meimei di yoramentu ku lamento. Nan bisa mi, No, Charles, e kos ta normal, bo ta kustumbrá, ta bunita pa bo por ta sirbi famianan den e momentu ei. No, yu. Nunca di mi bida, nunca, ami no. Na momento cu Enselar a cera, mi a bay traha na Marriott Hotel, cu tabata den proceso di renovacion na Piscadera. Berdad. Dus ora mi a cuminsa traha einanan, segun e tempo ta pasa bay, mi tabata ripara cu e e no ta pa mi, mi no ta yanda mi draai. Hopi biaha nan ta pensa un trabou den hospitality, No, Unda ku bo buta mi, paso ta hospitality, it's okay, Bo ta it will fit. fit you. Aha. Esei no tabata mi kaso. No. Anto ora mi a, despues di tres, kuater luna, Mi a papia ku nan, mi a splika nan ku mi no ta mi no ta sintiel. Nan di ku mi no a pens'é, mi a bai pens'é, mi a bin bèk serka nan, mi di ku nan no. Pues ora mi a lanta un dia mi a bisa nan mi ta stòp. Einan mi tabata preparando mi mes pa bira supervisor di front desk. Pues ora mi tabata na kas atrobe, mi a yega kas mi a bisa mi mayornan, mi a kuet. I atrobe sin trabou. Anto e momento ei mi a sinta riba mi kama, mi ta kòrda kla kla, anto mi a resa, mi di, mi Dios, ki ta pasando? Why trobe mi ta kai den kos asina aki? Pasobra pa mi bai bek na e momento ku Insel Air a wòrdu failliet verklaard, tabata un di e dianan di mas difísil den mi bida, pasobra mi mi trabou a wòrdu ranká fi mi, mi mi identidat a wòrdu ranká fi mi, asina tabata sinti. Anto bo ta kai den manera di un depreshon, bo ta bo no ke pa hende puntra bo nada, ki bo ta bai hasi awor, bo no sa ki otro bo por hasi, bo ta kai den un inseguridat. E nan e ta hopi importante pa para keto berato ora un lugá bai fayit kon doló hopi bia nos ta pensa riba e trahadónan no ruman Barsi ki doló nan por ta pasando dor di dje Juist. ora un lugá Doló bai inmenso fayit. un doló Korekto inmenso. ta gewoon bo Sí. ta sinti bo hòrtá Anto anto atraká. hende nan tambe ku tin henter un famia. Korekto. Sí. Ya e kos ta mene bo ta bisa bo bo ta puntra bo mes. En nou wat? Kin ta bay haci bo? Mi ta kere ta asina. E nan meneer tur cos ta bini blokje rama, no? Sí, Correcto. sí, sí. Bo ta sinta ariba bo cama, anto bo ta bisa, Kiko a caba di pasa na radio? Mensen leren wòrdu failliet verklaard. Ah, oké, dus ayera mi a bula un buelo, anto awe it's over. De laatste. Sí. Dus e ta un cos hopi duro cu bo no ta deseá ni bo worst enemy. Ni bo worst enemy. Anto asina mi a No, Stop. pèrdemento di trabou ta duru. Sí, Sí. sí. Anto asina mi a bin stop na na e hotel. Anto e ora ei mi tabata sin nada. Anto mi ex chef di Insel Air, señora Mirtra Barbie, e nan tambe tabata tin un link ku El Tributo. Yuda traha komo host. Nan a start inter e parti di Introduci funeral host na entiero. Anto tur aña El Tributo tin november nan tin manera un remembrance concert. Berdad, si. Si, den e Santana na Bottelier. Corecto. Anto mi tabata sin trabou, anto mi ex chef señor Mirtra Barbie di cu mi, bo ta bin yuda nos, nos mester yudansa pa cu e catering. Mi di cune den Santana. Otro cos atrobe. No, no. Mm. E di ku mi, Charles, bo no tin trabou, kada job ta un job. Dus asina mi a bai. Sorry mi a yuda, anto na final di e dia e HR manager di El Tributo, señora Jeanette de Agrela a aserka mi. Anto mi ta kòrda kla ku el a bisa mi, bo ta steward no? Mi di, korekto. Di mi ta mira, bo manera ku bo ta handle, ku bo ta trata, nos mester un host manera abo. Na El Tributo. Mi di, no señora, esei si no. No, esei si no. E di ku mi, dikon? Mi di, no, esei si no ta pa mi, no ta pa mi. E di ku mi, pens'é, ata mi number aki, pens'é. Pero nan mira e karisma. Si, korekto. Si. Pero mi di ku e señora, no, bo ta bai kas, bo ta sinta pensa, ta bo sin trabou, Charles, like, bo ta den e posishon pa nenga trabou. Si, si, si. Tori mi a papia ku e señora Barbie tambe ku semper a coach mi den mi carera anto mi di e di cu mi Charles bai bai bo no tin nada di perde anto asina mi a cana drenta riba e parti di el tributo anto cu ex coleganan di Enseler trahando y nan no Pero esey si ta great toch? Si anto nan di no. Imposibel ta Tabo abo. mes? Ta mi mes. Tabo mes caminga. Ta mi mes cu semper a hura cu lo mi no traha na un casa funeraria. Ami ta kere mi tambe ta mescos, pero un pregunta, cuanto aña pasa esey tabata ta? Seis aña pasa. Seis aña pasa. Si, seis Anto aña. Charles ke tu Seis bai aña pasa, ta corecto. laborando. Anto asina ey tabata den november. E e Remembrance Concert rond Thanksgiving asina. Anto asina mi carera a cuminsa. Anto mi ta cuadra e prome biaha mesora on the job training mi mester a para tras di e caha di e parti di despedida. Como e prome dia? Tabata zwaar. Si? Si, hopi zwaar, Why? hopi zwaar. Tabata, ya, pa bo por sinti mesora si e ta algo pa bo. Ora mesora bo tin ku bai tras di kaha tambe pa bo por eksperensiá e parti di sera e kaha. Anto tabata un famia hopi emoshonal. Anto i pa mi tambe e momento ei tabata un momento di emoshon. Anto mi koleganan ta bisa mi, Bo sa purba focus riba algo otro mientras tanto bo ta bahando etapa. Anto asina ei mi tabata purba pensa riba otro kos, e yoramentu, e emoshonnan tabata bini ariba pa serka e famia i serka mi tambe. Pero nos a sera e kaha na e momento di despedida. Anto mi ta kòrda kla kla na final Mi a bisa, Wak ei, mi no mester bin niun ora so, mi no por e kos aki. Enton e HR manager a bel mi pa traha mi kòp bai. Mi di, no, no, e kos aki no, e ta, e ta, mi no por karg'é. E di ku mi bin mañan, bin mañan bèk. Bolbe pens'é, su siguiente dia mi a bolbe bini. Tabata un struggle anto? Sí, sí, pasobra mi tabata bai entiero ratu ratu mi tabata bai entiero, omdat het moet. Juist. Tabata keda ku doló di kabes, henter dia, stress, bo ta keda tur tristu. Sí, sí, sí. Anto awor mi ta traha di esei, pero asina e tempu a pasa, anto mi a bin kustumbrá ku tur situashon. I te ku awe nos tin, entos despues di. Kuantu tempu a dura pa bo bin kustumá? El a dura, si, el a dura un par di siman pasobra bo tin ku mak mi tur tipo di entiero. Un persona di edat avansá. Un luna? Si, bo tin un luna? Bo tin mucha, bo tin hóben, bo tin baby. Dus tur e famianan aki nos ta asistí. Anto bo mester ta mentalmente strong. Kua tabata e parti mas mas fuerte? Sera kaha? Sera kaha ta parti fuerte i un entiero di un baby ta keda ta keda un entiero ku ta ku ta keda grabá den bo mente. E ta toka bo si? Si, pasobra bo ta hasi bo mes hopi pregunta. Juist, juist. Hasi bo mes, kon por ta posibel mi Dios? Dikon? Bo sa ku bo no tin ku kuestioná nada, pero komo hende tòg bo ta puntra bo mes, Kiko? Dikon? Bon, ya, meneer bo ta bisa no ku bo no por kuestioná, kuestioná Dios. Anto semper mas siña ku. Laga nos bisa konfia Dios, no? Ku Dios semper sa mihó, anto tur lokual ke hasi ta bon. Nos no ta komprondé e momento ei nan. So un hende bisa mi, no importa bo sa Dios na Afrika ni bo ta mira hopi mucha ta muri, Dios ta bisa, nan ta bisa Dios ta tuma nan pa Evitá ku nan ta bai sufri mas tantu den e bida aki. Korekto. Hoor? Korekto. E ta tuma nan asina ei. Anto den kaso di babynan tambe mi por bisa, ya nos no sa kiko e baby su destino tabata ta, keda e bira den bida. Korekto. Ya, anto ya Dios a tum'é. Pa scapa e e yu mes, anto por ta su mayornan, famianan, Correcto. comunidad, Dios sa. Dios sa. Nos ta gewoon confia cu Dios sa. Correcto. Lo mas miho anto cu semper tur locual cu Dios haci ta bon, pasobra nos Dios ta amor. Correcto. Si. Ta tin un djebiana cu ta tin un, ya, un difunto cu Charles mes tabata conoce? Con to mester a handle? Si, na momento cu den covid periode, Cu tabata un momento tambe hopi zwaar pa nos, pasobra tabata tin hopi persona cu a fayece. Wow, si, si. Dus nos tabata, si, nos tabata drenta meinta, bo ta cuminsa traha te anochi bo ta sali pa por caba di handle zeg maar tur e famianan. Si, si, tambe tin parti cu bo sa di cu haci. Corecto, anto e tabata un gewoon un temporada hopi duro y hopi doloroso pa mak mi. Kon miembronan di famia ta pèrdè un persona, dos persona, tres persona. Bèrdat? Dus ta realidatnan di bida ku por ta hopi hende no sa òf hopi hende no ta para ketu na dje ku a pasa na Kòrsou. Mi ta kòrda nobo nobo tempu temporada ku covid a kuminsá mi tabata lesa e berichtnan ei den online, Spaña henter un famia disparsé etsetera. Pero akinan tambe tabata tin gevalnan asina. Mas ku un famia, mas ku un miembro di famia. Aki nan a muri kasi treshe hende. Korekto, korekto. Anto Ta hopi. eigenlijk ta net de komienso di Señor Sí, pasobra Charles. asina mi a kuminsá novèmber aña a bòltu nos a kai den e kos ei. Dus e ta un periodo ku nunka, nunka, nunka mas lo mi no lubidá. Anto esei tabata un un periodo hopi suar. E bo sa ta kuminsá for di meinta? Sí, for di meinta. Anto e tempu Sigui bai ei, te anochi. Sí, e tempu ei tabata dos ora per entiero, dos ora per entiero. Ah, sí. Dos Sí, ora, dos ora. sí. Dos ora. Asina nos Sí, tabata sí. tin, no tabatin hopi restrikshon, no ta tur Hopi hende por ta restrikshon. presente. Dus ta Sí. senarionan, like mi no por ta presente na entiero di mi tanta, por ehèmpel. Sí. Dus anto den e temporada ei Ex- mes extremo, no? tambe mi, un di mi mihó amigunan ku tabata biba na Sint Maarten e tempu ei, Sí. el a bira malu, ori Sint Maarten a mand'el Panama. Anto den avion onderweg naar Panama el a fayesé. Anto despues nan a bin kuné Kòrsou. Anto esei pa mi tabata un di e momentonan di mas doloroso pasobra bo ta trahando anto bo ta mak nei algu asina di aserka. Anto tambe hopi restrikshon. No ta tur hende por a bini, etcetera. Berdad. Anto einan e trabou ta hit bo na un otro level, ora e ta cerca di bo. Ya. Ami lo bisa Dios sa ken e ta duna cierto trabounan si. Si, esei hopi hende tambe ta ta bisa nos cu mi coleganan. Si, corecto, si. Awor, en general, nos yu no ke pensa ni papia over di morto. Corecto. Kico ta señor Hilario su pensamentonan, ando vooral Despues di un par di aña ku señor Charles ta den e field aki, laga nos bisa asina. E ta keda, ya, e ta keda un misterio, pero ei mes esnan ku konosé e Palabra di Dios, nos tin e konfiansa ku nos nos lo topa. Nos lo topa Dios, si. E bendito speransa. Si, korekto. Anto ku ami ta kere fielmente den dje. Amen, amen. Pero ku klaro ku bo tin ku sòru di biba di un bepaalde manera pa bo por yega na esei. Esei ami tambe ta kere fielmente den den dje. Anto, pero esei no ta kita si ku ora e bati na bo porta òf un hende serkano di bo, e ta. Sí. Ta doloroso. Sí. Pasobra despedida semper ta ta Correcto. ta Anto no ta mak uit si nos Correcto. ta traha na un cas funeraria, e ta mesun doloroso pa nos tur. Wow. Sí. Nos tur. Señor Hilario ke men di ku ora bo ta sirbi den bo empleo einan na El Tributo un otro hende, famia, etcetera, e ta toka bo tambe? Sí, e ta Pak, e ta, e ta un trabou, nos ta hasié ku hopi amor, hopi dedikashon. Kada un famia ta un famia, kada un entiero ta un entiero, i hamas e por bira algu manera un fabriekwerk. No, no. Pak, nos a kaba ku esun, nos a bai pa e otro. Kada un entiero ta un entiero. Ta un bia nos por hasi e entiero, e despedida ei memorabel. Pa e famia ta un bia. Anto ta nos trabou pa nos dirigi esaki, pa e kana na ora, pa e kana neches i pa tur e deseonan di e famianan wòrdu realisá pa ku nan entiero. Pero ki bo, kiko meneer por bisa nos tokante di e emoshonnan? E emoshonnan Bo por separá por ta nan? hopi fuerte. Nos ta keda hende i tin momento ku klaro emoshonnan ta subi. Por ta un momento na un kolega anto ku Bo tin ku even, manera nan ta bisa, slik even doorheen. Anto sea fuerte, anto sigui asistí e famia ei na e momento di despedida. Anto pa tur hende e ta diferente. Meskos ku nos tin tambe momentonan ku bo ta bo ta sirbi entiero di mama di un bon amigo di bo. E ta e ta het bo. Pero Alabes e ta asina bunita ku Dios ta duna bo e oportunidat pa bo por sirbi e famia na e momento di mas doloroso di su bida. Korekto. Anto den e kuater oranan ei eigenlik bo tin ku buska bo konekshon ku e famia pa nan sa ku bo t'ei pa nan. Anto nos trabou ta tuma tur kos over for di nan pa nan por ta bezig mentalmente ku e despedida di persona. No ku bo tin ku, ay Dios mester kòrda si kiko, mester kòrda si kiko, mester kòrda yama e pastor. No, nos ta regla tur kos, nos ta sòru pa tur kos pa abo por, abo ku bo ku bo famia por dediká boso mes na e despedida di e persona pasobra het is zo snel voorbij. Tambe, si. Promé ku bo sa, despedida ta bai start. Awor un resumen, nos a tene diferente kos. Pero tòg nos ke sa, si por, Charles ta yega trabou, kiko eigenlijk ki ta kuminsá hasi? Kiko presis? Laga nos Bon, bisa. laga nos bisa for di pa entieronan ku ta tuma lugá awe, por ehèmpel, for di dianan promé. Dus tur kos ta start eigenlijk na momentu ku bo ser kerí fayesé i bo ta hasi un yamada serka nos na El Tributo, anto rei pa nan por bin buska bo ser kerí. I despues komo famia bo ta haña un afsprak pa bini serka e begrafenisconsulent na nos hoofdkantoor pa bo por sinta i deliberá tur loke bo ta deseá pa ku entiero di bo ser kerí. Anto e momento ei ora tur kos wòrdu deliberá e ta wòrdu overgedragen na ami, na nos, mi koleganan di otra banda, dus mi dos koleganan ku ta aflegger, ku aflegster ku ta e parti di drechamentu di e defuntu. Anto ku ami, anto e ora ei mi parti ta ku ami ta bai sòru di verwerka informashon i sòru pa e dia di entiero mi koleganan ta bon na altura di kiko tur mester tuma lugá, ki ora entiero ta kuminsá, kua pastor nos tin, nos ta manda un reminder pa e pastor, si nos. Ken ta buska pastor? Tur kos ta wòrdu hasi na e begrafenisconsulent. Oh ya? Dus eigenlijk nos konsepto ta un one stop shop. Dus ku na momento ku bo yega serka e begrafenisconsulent, tur tur kos ta wòrdu reglá pa bo. Loke famia mester regla ta eigenlijk e si ta ta dera ta dera e persona, e ora e persona mes e famia mes mester regla si e parti di e kelder. Tin tin persona tambe ku ta desea pa krema nan serka di nos mes tin nos krematorium. Desèmber ku a pasa nos hasi un aña operashonal. Dus esei tambe ta wòrdu reglá serka nos. Anto pastor tambe ta wòrdu pidí via di nos, no ta importá ki religion, tambe nos mes ta ta regla esei. Na unda e krematorio ta? Na E unda? krematorium ta na Janoordeweg. Janoordeweg, Sí, dus oké. e ta patras di e voormalige UTS Business Centrum. Oh ya. Ja. Banda di Botica UTS. Piscadera, entre Botica Piscadera ku Universidat. Ja. Patras di e gebou ei, einan nos gebou nobo di krematorium ta, nos krematiecentrum ta. Ku e tin dos aña? Sí, des, no, december ei nos hasi un aña. Un aña, sí. Operacional, korekto. Ja. Awor Toch. tin asuntu semper mi ta mas yòn mi ta tene ku e voorlees-toe òf ta voorlezer ta ku e. Sí, voorlees-toe ta, nan ta kai bou di obispado. Voorleestoenan ta kai bou di dje. Anto kada voorleestoe tin nan santananan ku nan ta wòrdu asigná na dje. Dus depende kua santana bo ser kerí ta bai wòrdu derá, e ora ei bo ta haña un bepaalde voorleestoe ku ta hasi e parti di dirigí e famia na nan último lugá di sosiegu. Pero esei no ta kai bou di e konsulent pa busk'é? No. Ta depende kua santana ta, anto outomátikamente bo ta haña. Tal i tal persona, tal i tal voorleesstoel. Pero bo sa antigo contact e? Sí, korekto. Via di nos e ora e voorleesstoel ta haña tur informashon. Anto e voorleesstoel ta regla e parti di di kranshi. Dus e voorleesstoel ta bai kranshi pa saka e dokumentonan ofisial pa ku e entiero, pèrmit, overlijdensakte, eseinan ta kai bou di voorleesstoel. Pa un pa bin bèk no riba e parti di Dominá emocion etcetera no pa cu e trabou na e momento eynan tin bia por sosode tambe cu juist bo tin cu demostra un tiki emocion sam ya anto of tur continuamente bo mester ta zakelijk zakelijk straight straight. No nos nos aim semper ta pa nos Keda ku e persoonlijke touch pa ku e famia. Dus e momento ei maske ta kuater ora bo no konosé e famia, ta e momento ei ocho di meinta na momento ku nan a mèldu serka nos bo a konosé e famia, e doel ta pa den e oranan ei bo connect ku e famia di tal forma ku nan por ta at ease, nan por ta trankil. Anto klaro nos No ta intencion pa nos ta para eynan, ta para yora como profesionalnan den e trabou aki. Esey no ta kita tampoco cu nos ta, nos no ta robot tampoco. Y mane, mane mi a bisa tin, tin entieronan cu como persona nan ta touch bo. Anto gewoon it's okay tambe pasobra ta hende nos, nos tur ta. Anto e momentonan ey hopi bia despues di entiero nos ta papia erover, nos ta tene un debriefing como team. Anto nos ta papia over di sa kon emoshonal e entiero tabata ta, espesífikamente pa mi òf pa bo, por ta un konosí tambe di bo. Anto nos ta papia derover pa nos por, ya, tòg dun'é un plèki anto. Prepara pa e next one pasobra hopi bia nos ta traha meinta plus merdia tin entiero dus bo tin ku wrap up yourself anto sigui pa e siguiente. Pa nos bai un tiki riba e parti di laga nos bisa kustumbernan ya i reglanan etcetera no. Si. Kiko bo meneer por bisa nos tokante di e komportashon Ya, reglanan di komportashon na un entiero, no? Por ehèmpel, bo por bai un entiero bo ta haña hendenan serio serio. Korekto. Pero bo por bai un entiero tambe bo ta haña hendenan ta kuminda hotu ku masha smile, harimentu. Sí, e ta depende eigenlijk hopi bia kon e ki tipo di persona e defuntu tabata ta. Anto kon e famia ta. E ta e ta. E tin diferensha tambe hopi bia entre kulturanan. Por ehèmpel, un famia hulandes europeo semper ta bisa bo, bo sa, nos ke hasi nos entiero na un manera diferente. Nos no ke un un programa, nos ke mas lòs. Nos lo bai lanta, kana, papia ku otro den sala, maka un praatje. Nos no ke nada protokolario. Esei ta un hulandes europeo. Un yu Kòrsou ta hopi mas. Ya, mará na un tiki mas protocol di entiero cual ta nos tur ta sinta of nos tur ta para tur entiero pero nos no ta cana bay bini of so socialisa. Si, e socialisamento ta tuma lugar den patio pero Pero aunke hopi bia na un entiero hopi bia nan ta topa cu masha tempo nan topa otro. Correcto. Tin ora door dje si bo bo paña bo cu e bar si ta bisa pero e parti e famia principal cu ta sinta dilanti No no ta mengel ku otro papia. Nan ta gewoon keda na nan plek anto pa tuma kondolensia. Pero un holandes europeo nan komo famia mes, nan mes ta kana bai bini, nan mes ta kuminda tur hende ku a bin bishita nan. Hopi bia nan sistema di entiero ta ku nan ta hasi un speech, despues nan ta toka un kantika, speech, kantika. Nos Conoce otro. Nos ta, nos ta haci tur e speechnan pareu. Nos ta tuma despedida, despues pastor ta bini. Entonces nos tin un, un, un manera, un sistema cu nos ta hacié. Claro, bo tambe por haci un otro sistema, pero esey ta basicamente e structura di entiero di yunan di Corsou, por ehempel. Ki manera por bisa nos tocante di E kustumber aki, nos bisa tokante di bistuario, no? Sí. Hopi tempu bo ta mira ku e kosnan ei a kambia. A kambia. Hendenan di ántes tabata ègt un bepaalde manera, bo pantalon, bo kamisa, bachi, etsetera. Pretu ku blanku. Sí. Awor aki lo bira hopi mas informal. Bo ta haña klaro petishonnan pa hendenan ku ta bisa bo graag asistí na trahe alegre. Loke bo ta mira hopi tambe na Kòrsou ta un famia ku ta bini na Tur na camisa ros, por ehempel, tur na camisa blauw, pasobra esey ta e color favorito di e ser kerí cu a fayece. Mi no sa si esey ta algo comun afo, pero esey ta algo cu te caminda mi sa, mi a mira na Corsou. Si, dus nan ta bini na e bepaalde color bisti. Loke tambe ta tipifica nos ta, nos ta. Bo por no mi a yega di mak mi por ehempel intiero ku un DJ ta bin toka pasobra e persona tabata gusta su fiestanan of e persona tabata un DJ tambe a yega di pasa ku e DJ ta bin Of e mes toka. tabata toka den banda E no? mes tabata toka den banda su banda ta bin toka hopi bia nos ta set up esei riba patio entonces nos tin un un tributo musical pa e persona. Nos kos dushinan no ta falta na un entiero. Kasi tur entiero tin un lèter, tin un pida bolo, tin un saku ku un kokada òf algu aden Sí, ku famianan ta trese. Ku famianan ta trese, ku por haña. Dus esei ta algu. E famianan mes ta trese? Sí, eseinan nan mes ta bestèl nan. Bo por bestèl nan serka nos tambe. Serka bos nan ta kòfi, sí? Kòfi, te, etsetera. Dus e ta, e ta. Bo por haciel eigenlijk manera nos lema ta, nos ta celebra e persona su bida na su manera. Anto esey ta e parti ey di di algo di smaak cu nunca no ta falta pa bo duna e bishitantenan, e muziek. Anto nos no ta papiando solamente di por ehempel gospel muziek, no. Hende por ehempel ta gusta bay su fiestanan di montuno, nan ta bin cu nan canticanan di montuno pa toca, pa recorda e persona. E persona tabata gusta Baila, ta bin un grupo di wals ku ta baila un rato dilanti e kaha, tambe tambe a yega di pasa. Dus eigenlijk tur loke. Ami, ami personalmente loke pa. Ami, den mi kaso, por ehèmpel, lo e momentu ei lo ta un momentu di reflekshon, ya, di e realidat unda mi a yega, ya. Anto pa hende pensa, por ehèmpel, ya, un kita ei pasa awor kuné, unda e ta bai? Un forma mas solèm. Mas solèm, un tiki mas edukativo, no? Ya, korekto. Tambe, tambe nos ta mak mi, tambe nos ta mak mi ku entieronan. Sí. Paso ami ta haña, mi ta haña, mi ta haña por ehempel, ya bon, kada hende su, su keme kos, no, su edukashon, laga nos bisa, informashon ke tin. Ya. Ya, mene tin anda e balia na entiero, pero esei no tabata ta asina antes. Antes e tabata un momento di reflexion, pensa, ey wak un cos serio a tuma lugar aki nan, hende ki nos no ta wak mas awor aki, anto ta seca Dios e ta bay of ta seca, ya. Correcto, correcto. Bo mane? Anto pa bo pensa un rato y bisa, hey, un momento mi tambe ta bay Laga mi bai cambia mi bida, mi ta canando robes aki, mi ta bibando hopi libertinahe. Ya. Sí. Anto pa hopi famia e ta importante pa tin un pastor pa e momento ei tog para ketu na e palabra di Dios anto reflexiona eigenlijk kiko a caba di pasa anto cu nos tur ta bai yega na e punto ei den nos bida. Bo sa meneer Hilario, no ta por nada E tempu di rou no ta por nada nos pasado, antepasadonan, ya, a ku e momentu einan a hasi un momentu di reflekshon, un momentu serio, pasobra ta algu hopi serio a sosodé einan, ya. Un hende yega na fin di su bida, pa e famia mes bo ta mira hopi hende ta yora, etcetera, esei ta un kos hopi serio, anto ami ta haña ku. Nos mester, laga nos bisa, ami ta pensa, hopi bia nos ta bini ku kambia sistemanan, kambia kultura, etcetera, anto sin pensa ta kiko tabata e motibu ku tantu mil añanan e tabata asina. Anto ku awor nos ke kambi'el, anto e sistemanan a kambia hopi. E sistemanan a kambia hopi. Anto ami ta bisa e momento tin un motibu dikon nos antepasadonan ya i rònt mundu na e momento den e hendenan ta serio ta sinta reflekshoná. I ku hopi rèspèt, no? Ku hopi rèspèt. Korekto. Hopi rèspèt. Sí, sí, sí. Bo manera pasobra ta un momento di, e momento di mas serio den bida ta esei. I mas tristu, korekto. Sí, sí. Bo manera? Sí, pasobra mama mak mi bijvoorbeeld tin ora tin bishita di, ken ta bisa? Bishita di entiero na kas. Promé tòg? Sí. Belorio. Sí. Belorio, sí. Ah, ta asina? Esei tambe a kambia hopi manera nos ta. Kos i mas, eh? Nos ta ofresé esei hopi bia awor aki bo ta mira ku e personanan ta bini serka nos. El tributo pa hasi e belorio na sala serka nos. Pasobra en bes di hendenan bini na kas, e ora bo ta risibí e hendenan sea ta un dia, dos dia promé ku entiero, ta risibí e konosínan, tur amigunan ku ta deseá di bini serka nos na sala, e ora e ta parti atardi. Dus bo ta, sèg mar, bo ta di half zes tot half acht, anto bo ta risibí hendenan. I ta algu ku Principalmente pa esnan cu dia di entiero mes lo no por bini door di trabou, anto nan ta sali trabou e dia di velorio, sali trabou, pasa cuminda famia. Dus esey tambe ta algo. E ta menos si, e ta menos compara cu antes, mane mi ta comprende antes esey ta algo standaard cu ta bay e velorio na cas. Awor aki mi ta kere esey bo ta mira el a bira menos. Anto ama mak mei manera señor Hilario ta bisa mi ta sa nunca ta esina e nomber ta Belorio na cas anto masha papiamento cu cos ta mende como si fuera un fiesta tin dus ora mi corda Antes no. Si dus manera Antes ta mi cu di ta bisa reza un dia respect e ora enton Antes e cu di ocho dia cu con Si ta un doló e Masha famianan ta pasando serio, den yu hende ta dje. papia mes, bo ta yu hende sintá así riba un stul, yu hende no ta papia nada, tur hende kabes abou, kumindá ku masha rèspèt, pasobra nan sa ku ta un momentu di doló a sosodé, di duele, e hende a bai, komo un hende di hopi balor, tur hende tin un ta di gran balor. Anto e pensamentu, e reflekshoná, bisa, ey, kiko a pasa akinan eigenlijk? E hende ki e ta bai fièrnu òf e ta bai shelu? Bo komo ne? Anto kon su bida ta? Awor ki ta pasa mene komo si fuera bandido ku mata tur hende ta bai shelu. Ya? Anto e kos ei ami ta haña komo un trampa dje enemigu, ya, pa kita e mente for di e seriedat di e momento. E focus berdadero. E focus berdadero, focus real. Net un momento Ideal pa bo reflekshoná, ya, asta pa bo bai bisa, ey, laga mi bai kambia mi bida, ya, laga mi tuma mi bida mas na serio, laga mi bai hala mas serka di Dios, ya, kana riba e kaminda di Dios. Pasobra bo sa hopi morto tambe ta pone bo pensa, e hende ta te bon bon ayera, tap, un aksidente en tei mas. Korekto. Ya, of e ta drumi bon bon, e su ser a muri, atake kurason den soño. Anto lokual mi ta mak mi ku hopi hobennan ku a bai skol kuné ya no tin mas. Bo ta komo ne Gerda? Si, dus tòg bo mester por pensa. Ayera mes un hende bel mi bisa mi, ey bo ta kòrda tal muchu muhé Rudlin Hooi, bo sa anda bai skol huntu. El a fayesé awor ei, tin ni binti minuut ku el a muri. Sí. Ja. Bo komprendé? Di mi edat. Sí. Ya? Asina ei, a kaba. Mester por para ketu, bèrdat. Ya, mester para ketu i bisa, ey, e kos por tabata mi tambe. Ami ta poko dia, ultimamente mi ta pensa ku hopi, un ora pa otro mi tambe por bai. Sí, nos tur, korekto. Bon sa, anto e kos. Bo sa kon? Ker desir, antes mi ta pensa, mi ta sa, mi sa ki dia mi ta muri, mi, mi, segun mi, mi ta, mi ta sintié, mi ta bai sintié. Sí. Ya, pero awor ki ménos mi ta pensa asina, Sí. mi ta pensa, ey, Dios, Dios por disidí Korekto. yama bo Sí. asina, Sí. tap! Sí, nos no sa. Anto bo mester ta bon prepará. Prepará pa e momento. Sigur, sigur. Anto, p'esei, ami, mi ta pensa riba e kos, mi ta pensa awor ki so fiesta, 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 fiesta. Bo mane, mi ta pensa tambe e momento di mañan ku Dios ke, kita e sosode ku mi, ya, ku mi bida mañan, kita, mi ta bisa tin bida despues di morto, ami ta pensa tin bida despues di morto, ya, ku morto ta un soño for di kual Dios ta bin lanta bo bek, Hesus ta bin lanta bo bek. Ora e bini bek, no? Ya, Amen. anto mi ta kere ku pasobra mayoria di pueblo di Kòrsou tòg ta Católico of ta kere den Cristo Jesus y ta kere den vida eterna ya anto Bo ta mira tambe na nos entieronan pasobra poco ta entieronan cu no tin un persona cu ta bin hiba palabra di Dios dilanti. Dus nos ta un pueblo creyente. Anto apesar di esei, mi tambe konosé hopi hende ku por di senta papia mes di Dios, pero tòg ora un morto kai, manera Meneer Hilario ta bisa, semper ta bin tòg un kriente bin hiba un palabra, un kiko. Sí, pasobra esei tambe ta e momento. E tòg bo ta mira ku morto tin ta relashoná ku kuent di Dios, eh? Korekto. Si no bo no ta pidi un Un pastor. Un pastor pa mi di e palabra. Pasobra bo tin e choice ei tambe. Morto tòg ta relashoná ku asuntu di Dios. E asuntu di Dios ta eigenlijk asuntunan serio. Korekto. Anto ku un hende bijvoorbeeld ta realisá van esei sí mi no tin den mi man. Sigur sigur ku no. Sí, e momento ei ta un momento ku mi ta kere hopi bia ku hende ta tòg reflekshoná na e momento ku e pastor ta hiba palabra ku hey esaki ta e realidat di bida, mi no tin e bou di kòntròl. Anto het kan zo voorbij zijn, aweró, mañan. Anto, ya, mi ta kere esei tòg ta algu bunita ku kon ku bo wak e personanan ku ta ei presente, nan por laga di tuma hinter e predikashi over den nan mente, keda kord'el, pero mi ta kere algu, algu ta keda grabá si den e mente pa kada hende por bai i reflekshoná over di dje. Juist, sí, te intencion Pero bosan eigenlijk di tambe. El Tributo ta dirigi tambe un tiki den e direccion ei, bosan ta tene cuenta pasobra bosan ta bosan bistuario mes ta mustra serio, Sí, nos ta zorga pa etcetera. semper nos ta na un manera Representabel, no? representabel, Sí. anto un manera clásico tambe bisti pa cu nos Oh, uniform. sí, no? Dus Sí. no ta asina Oké. cu si no ta riba peticion di famia mes, algo cu a yega di pasa, anto ri Esei tabata un entiero ku nos a tene den kurá di un landhuis. Anto e famia mes tabata deseá pa nos no ta bisti na pretu, korekto. Anto ora nos a bisti na un kamisa blanku pasobra nan no tabata ke e kolor pretu. Esei nos a adaptá nos mes na dje. Pero. Mayoria entero ta gewoon nos mes uniform ku ta preto, gewoon manera klasiko, sin importá si por ehèmpel e petishon di famia pa ku bishitantenan ta pa bini na trahe alegre nos ta. Ah, esei ta Sí, bon. dus nos ta sòru pa nos keda En nos ta neutral den repará esaki. tambe ku hopi dje hostnan ta ta tòg basta hóben. Sí, Tin nos motibu tin p'esei? nos tin un E tin. transformashon tumando lugá último tempunan Sí. di kombiná sèg maar hóbennan Ku eksperensia di nos koleganan ku tin mas tantu aña trahando, nos ta papiando di koleganan diesinku aña trahando, anto un interes den hóbennan ku ta bayendo skol, ku den ku part time nan ta traha komo funeral host tambe. Anto na momento ku mi mes hiba kombersashon ku nan ora nan bini solicitatiegesprek mi ta puntra nan, Hoezo Chica pa e robes. Bin traha na un cas funeraria. No, semper mi a volg esey. Semper mi ta subi riba YouTube wak e entierronan. Mi ta bisa, tanto cos cu tin pa wak riba YouTube, bo ta subi wak entierronan. Si, anto mi ta wak como esnan ta traha, mi ta wak como esnan ta move. Esey a lanta mi interes pa cu e trabou aki. Sí, no? Anto nan ta varios y berdad e. Hopi bia e e ta un asombro pa e bishitantenan, pa e famianan di wòrdu sirbí pa koleganan hóben i mas adulto. Anto nos tin hóbennan ku ta dirigí ful un entiero. Nos ta papiando di hóbennan di 24, 25 aña. Boso tin e servisio ki ta mi hende ku ta yora morto? No, esei mi a komprendé. Antes esei tabata e kaso ku bèrdat hendenan tabata hür hende pa bin yora morto, pero no, esei no ta tuma lugá. Loke sí nos tin ta si bo no tin, si bo mes komo famia no ke karga e kaha òf si famia ta asina chikitu, no tin kargadó, anto bo por hür e seis kargadó serka nos. Nos por sòru pa esei tambe pa kita un preokupashon mas for di Pero e famia. un dje host ta n'e kaso di manera meneer Hilario mes tambe por hasi? Nos tin spesifikamente seis persona òf mas ku seis persona available ku nos por pidi, anto ri nan ta bin karga No, e ta e kaha. Mi ta mira ultimamente Kite entieronan karga e di. e servisio di el tributo. Sí. Ya ku bo e ta duna tòg un toke, un realse, un toke speshal, no? Korekto, Kontentu di tende. korekto. Nos ta Sí, ègt hasi sí, nos sí. bèst, nos ta. Sí. Sí. Pa medio di nos director, señor Haider Haile, Sí. ta su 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 vision pa cu e compania aki, su manera cu e ke pa e servicio wordo duna. Sí. Anto pa esey nos eherce debidamente cu hopi respet pa cu pa cu e famia. Anto E esey. ta un consuelo tambe. Sí, corecto, corecto. E ta un Anto. acompañamento, no? Sí, anto y ultimo cos cu e mester ta cu un famia ta sinti cu van. It's just a next funeral ku nos ta trahando, no. Nos tin ku pone nos. E ta duna un realse, no? E ta duna un realse. Korekto. Nos kere duna meneer Hilario e oportunidat, Gerda. Sí, i nos kere yam'é un danki grandi grandi di kurason pa e bon trabou i ku boso t'ei pa nos. Entonces mi ta haña hopi bonita, anto den e momentonan hopi difísil den e realidat di bida. Sí. Meneer Hilario, nos ta duna bo oportunidad pa bo por kere bo tin algo ku bo ke Sí, no, na primer bisa lugar. bo pueblo. Podisé tambe enkurashá otro hóbennan, mi no sa. Sí, no, na primer lugar masha, masha danki mes pa e invitashon. Ta un honor di por papia di e funshon aki. Di nos parti tambe, sí. Ègt, tòg bo ta mira hopi bia ta un topi, hopi bia? Mayoria bia ta un tópiko un tiki tabú hende preferibel no. Ban papia over di algu otro. Tin di miedu morto no? Sí, korekto. Nan no ke papia over di dje òf ta trese rekuerdonan klaro no dushi ariba. Bo sa higi mira spiritu zumbi ku kuné? No, ami ta un persona ku mi ta keda, si mi tin ku keda traha fuera di orario di trabou, si bira anochi mi ta sinta trankil den kantor traha. Sin miedo pasobra mi ta confia Dios ta bo Dios. wardador. Amen, amen. Pero Mi no tin ta hende miedo si nada. ka e bisa ku nan mira Mi ta zumbi. ke, mi no sa. Mi Juan no sa. Garcia bai ki tene antes na hende ta bisa, no papia di morto, bo ta yama morto. Ya, pero e ta Sí. keda realidad. Wak, tin hopi tabú, tin hopi miedo Tin pa hopi esei. tabú, sí. Pero mi ta, mi ta No, si tin spiritu malu, sí, ta biba Sí, wega, korekto. ta biba Pero bo wega, mester ta, bo, ne, bo pero mester ta fuerte abo, pará bo den ta bo fuerte palabra, den bo, sí. den bo creencia. Anto pa bo resistí tipo di atakenan asina ei. Dus Ja. p'esei ami mi no tin miedu. No, tremendo, Anto tremendo. loke mi ke bisa ta ku bida ta ègt hopi kòrtiku. Bo ta mir'é tur dia di nobo. Ami semper mi ta bisa hendenan, mi ta bai un trabou ku tur dia di nobo mi ta wòrdu konfrontá. ku e realidat di bida, kual ta morto. Tur dia di nobo mi ta wòrdu konfrontá ku e echo ku un bes aki por ta forbei. Bo ta keda konfrontá ku e echo ku un dia bo ta pará na e otro lado di e kaha. Normal bo ta para tras di e kaha, den e dia ku bo tambe lo para dilanti di e kaha pa tuma despedida di ser kerí. Òf drumí den e kai. Òf drumí den e kaha. Bèrdat? Tur tur bia Tur dia, pasobra tur dia di nobo. Bo sa di seguro tambe? Seguro hende por sera seguro Si, korekto. Na Extura nos tin entiero pa kuota tambe ku ta duna e servisio ei tambe. Dus, pero esei ta e realidat. Tur dia di nobo e liña kòrá ku ta kore na trabou ta Condoleer. Sterkte. Berdad. Condoleer. Anto semper mi ta compare cu e otro trabou cu mi tabata tin como stuur cu ta ey alegria, contento. Esaki ta otro. Dus esaki nos ta tene e respet anto e palabra condoleer ta un palabra cu pa dia ta wordo resona. Anto e palabra ey ta laga bo corda Kiko ta e realidat Kiko ta di e bida? toegevoegde waarde, e balor agregá di e servisio ku bosan ta duna? Kon ki abo ta mir'é? Komo ta mir'é? Pa abo komo famia sinta na entiero ei, anto pa bo mente ta 100% konsentrá riba e despedida di bo ser kerí. Sinti ku wòrdu ku nada nada otro mas. Si kiko ta wòrdu reglá, si e kos ta kana na ora, si Pastor a yega of no, esey ta e intencion, pa bo dedica bo mes na e despedida paso bo no ta bay tin e di dos bia pa bo tuma e despedida di bo ser keri. Mester personalmente, Correcto, meneer fuera bo Hilario mes sinta. ta haña cu bo si como buitenstaander dan bo di bisa, bo di bisa ey e cos aki Sí, ta pasobra mi increíble. a yega di ta tambe na e otro lado di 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 den e sapato di e cliente, Sí, anto lo ta. gewoon cu bo ta dedica bo mes completamente na esey pasobra manera mi a bisa Voordat je het weet, dames y caballeros, nos ta bay tuma despedida. Boso tin diferente tarifanan tambe? Si, e parti di tarifa ei ta mi coleganan begrafenisconsulent cu ta sinta na Nieuwe Haven cu ta versa den e parti ei, pero e ta letterlijk, manera nos ta bisa na bo manera, na bo budget. Dus abo ta bo pali, si. Enton nos ta yuda tur persona. E provision ke a cambia señor Hilario su bida Hopi mes, hopi mes. Na prome lugar mi a siña ku tin e dicho ta bisa ora bo skupi den laira, pasobra mi tabata skupi den laira bisa ami hamas. Anto mi ta konfia fuertemente ku Dios a mustra mi abo no ta disidí esei. Awor ke mi ta bai mustra bo ku mi ta bai buta bo traha na e kaminda ku bo a hura Ku hamas lo por traha. Si ta unu. Bo por mir'é tambe komo Dios ta usa bo pa bo konsolá otro hende? Sigur, sigur. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Anto, asina ki Dios a mustra mi tambe ku e, laga nos bisa, e, e, e fear ku bo tabata tin pa enfrentá e realidat di bida, anto mi ta laga bo traha den dje pa bo overcome E fear aki di. Era hasi bo mas spiritual? Sí, tambe, tambe. Pasobra. Era mira bo, yuda bo mira e asuntunan di Dios mas. Korekto, pasobra. Mas profundo? Komo hende atrobe, si mi bai bèk na e parti komo hende, na momento tin sierto entiero ku ta yega bo hopi mas, ku por ehèmpel bo ta bo ta pensa, bo ta mira por ehèmpel un. Persona ku ta laga bo kòrda riba un persona di bo mes, bo ta bisa wou, un dia bo tambe lo tene nan. Anto bo ta bai kas, bo ta pensa van wou, e un dia mi tambe lo bai pasa aden. Wou. Anto einan bo ta bo ta bo ta aferá bo mes na Dios pa alvast bo pidi e forsa pa e dia e yega bo tin e forsa pa por Pasa dor di dje, pasobra hopi bia e bida ta. Bo ta traha tambe riba dje pa bo bai shelu? Sí, pasobra e e e realidat duru di bida ta ku tur kos ta sigui bai normal. Sí. Na momento ku e personanan bini, nan ta kompañá bo, nan ta kondoler bo, nan ta bai, nan bida ta sigui, pero e realidat di bida ta abo komo famia ku a keda atras den e bashí doló. Anto mi ta kere fielmente ku hende por bisa bo. Tur tipo di kos. Pero anochi ora bo ta riba e kama ei drumí sintiendo falta di bo ser kerí, kere mi ta Dios so por yuda bo. I mama ke mei ku e amigu di mi ku a fayesé, Hende por bisa bo asina tantu kos, pero ta Dios so por yuda bo yena e bashí pa bo por lanta para bèk, dun'é un plèkje, anto sigui bai. Sí, nan ta bisa tambe, no? Ke si ni oro ni plaka no por konsolá bo den momentu ei bo a pèrdè un ser kerí, un mama, un tata, un kasá, un yu. Ta Dios ta e úniko ku por konsolá bo. I nan mi ta kere tambe den e, den mi kaso, por ehèmpel, e iglesia ku mi ta bishitá, Center of Hope, ku ta un un fundeshi hopi grandi pa foral den e momentonan ei pa bo haña e guia spiritual pa bo asta kisas no pèrdè bo mes, no pèrdè kabes den bo doló i tristesa, pero pa tòg bo por lanta bèk pa medio di e palabra. Pasobra otro manera, segun ami, e no ta bai. Asina ki nos a yega na fin di e programa, nos a yega na fin di e programa awe meinta. Sí, nos kier gradisí señor Hilario inmensamente. I mi ta acorda un palabra ku a toka mi ultimo bia ku mi a bai entiero. Un hende di laga nos bisa yama fulano, ora nan ta bai keda den grave fulano. Ta te aki nos por rekompañá bo. Korekto. Awor ta abo so tin ku sigui bai. Korekto. Un style ku e toka mi. E ta serio no. Te aki mi por rekompañá bo. Abo, nos kamindanan a split. Korekto. Abo ta bai djaya, mi ta bai djaki. Korekto. Sí. Hopi hopi kòrtiku. Mi eksperensia Ku mi tambe pasa den tipo di kosnan aki, mi por bisa e hendenan ku bo tin rònt di bo, inklusivo bo famianan, si nan karga bo di hopi amor, e ta un yudansa hopi, hopi grandi. Sigur. Amen. E amor ku bo ta risibí. Anto ya ta Dios mes ta manda bo bia hendenan tambe rònt di bo asina. Amen. Sí, sí. E kos mas importante si Sí, mi kere bisa meneer, ku meneer Hilario a bisa, Gerda tambe a bis'é. Dios so ta keda ku bo te final. Korekto. O ta riba bo kama bo soy, na kas bo so, uniko ku t'ei ku bo ta Dios. Korekto. Anto e so por konsolá bo tambe. Yes. Amen. Si, si. Señor Hilario, masha masha danki. Un plaser. Tabata un plaser pa nos, un honor pa por risibí bo awe meinta. Danki pa tur e informashonnan asina balioso, mi ta kere nos oyentenan tambe A disfrutá di e momento, haña hopi informacion di e realidad di bida aki pa nos por ta prepará kuné. Nos sa tambe ku tin un instancia, El Tributo, ya ku tei na nan pa na momentonan di entiero ku ta laga nos bisa aliviá nos karga. Ya duna nos un servicio te aya, ya, den tur detayes, tur finesanan, modo cu e entiero ta bira pa bo mas alivia. Corecto. Ya. Masha masha danki, señor Hilario. Si, Gerda? Si, danki oyente, pa nos tabata un placer por tabata aki nan, nos tambe siña hopi, nos sa cu abo na cas tambe siña hopi, Dios bendiciona bo grandemente y nos ta confia cu e palabranan cu Señor Hilario trece lo sigui carga bon fruta. Amen. Amen. Amen, amen. Y mesora, asina ki nos yega na fin di bo programa, nos ke sa y si Señor Hilario tambe kier despidi. Si, masha masha danki atrobe un bes mas, anto cu bon Dios keda guia nos, proteha nos. Amen. The world is not easy, pero Dios ta yuda nos haci easy. Amen, danki. Tremendo palabra. Sí. Y mesora nos ta bay sigui cu otro tremendisimo programa, Medico Misionero, Bio Naturista. Ta pa nos tur e ta. Mucha mucha. Awor bo kuminsá. Sí. Y kerido oyente, Dios bendiciona bo ricamente, bo ta den bo programa Medico Misionero Bionaturista. I, kerido oyente, mi tin ku bisa bo ku Dios no ta kambia. Dios ta mesun Dios djayera, mesun Dios djawe, mañan i semper. I Dios ta interesá den bo bienestar. Salmo 121, ya, unu te kuater ta bisa, Lo mi alsa mi wowo na e serunan, for di unda mi yudansa ta bin? Mi yudansa ta bini for di Señor, kende a traha shelu i tera. Bendishoná bo ta awe mente oyente, abo ku ta buska bo yudansa for di Dios, e Dios ku a traha shelu i tera, ya, pasobra seguramente lo bo risibí yudansa. Salmo 121, 3 ta sigui papia i ta bisa, E Dios kende a traha shelu i tera lo no permití pa bo pia slip. E Dios ku ta warda bo, oyente, no ta drumi ni kabishá. Mira, e Dios ku ta kuida pa bo lo no kabishá ni drumi. E ta atento riba bo pa kuida bo, pa protehá bo, pa salba bo, pa sana bo. Sí, aktualmente tin masha malesa mes rònt mundu i rònt Kòrsou tambe. Tin un krísis di malesa aki na Kòrsou. Tin tur tipo di malesa, diabétiko, malesa di suku, preshon, kolesteròl, mal sirkulashon di sanger, tripa, pulmon, nir, mente, doló di pia. doló di lomba, vírusnan, bakterianan, infèksinan, atake kurason, atake selebre. E pueblo di Kòrsou ta sklama pa yudansa. Hospital ta yen, listanan largu di espera. Direktor di hospital a bisa tin krísis. I e pueblo ta sklamando pa yudansa, hopi malesa, rumannan. I Dios a skucha e sklamashon dje humilde pueblo di Kòrsou. Sí, Dios a skucha e sklamashon i el a buska hende pa yuda den e krísis aki. Den pasado Dios tabata usa hendenan humilde manera profetanan Abraham, ya, i otro profetanan ku ta kunukeronan. Tambe despues el a usa e apòstelnan, bo ta kòrda? Piskadó manera Pedro, apòstel Pedro, ya, pa sana su yunan. Ya, bo ta kòrda e siegunan ta bin serka Pedro, nan ta bai bèk ta mira e lam ta bin serka Pedro, nan ta bai bèk ta kana, mudo ta bin, nan ta bai bèk ta papia, asta mortonan nan tabata trese serka Pedro i e tabata lanta nan. Pasobra Dios ta interesá pa mira su pueblo felis, pa mira abo felis, kerido oyente. Anto Dios no ta drumi ni kabishá, i awe Dios a skohe su sirbidónan Gerda i e sirbidó aki di bionaturista komo su instrumento pa yuda abo kerido oyente. I nos ta logrando masalmente pa trese un kambio den salubridat ya di e prestigioso pueblo aki di Kòrsou. No ta papia so nos ta papia, nos tin hopi testimonio ku ta papia pa nan mes. Skucha e testimonionan aki i komprobá pa bo mes ku e suplimentonan di mas alta kalidat di ISO di Bionaturista ta hasiendo un tremendo trabou aki na Kòrsou i miles i miles di hendenan ya a haña nan salú bèk. Skucha e testimonio aki, kerido rumannan, di e produkto ku yama Vari. Ya. Skucha kon e suplementonan di Bionaturista ta efektivo i ta traha rápidamente. Mi tin ku bisa bo ku hopi hende, miles i miles di hende, Ya a haña e direkshon ya pa bio na turista skucha ki Vari ta hasi. Di oyentesnan, mi tabata un persona. Ku ta tin hopi dolor di pia. Kram ta sufri mi si mi na simi hopi dolor di dia nochi mi no por a kana. A konsehá mi pa kumpra e sumento kòmò Vari. Vari a yuda mi bon. Mi tin tres luna tur zele mi n'tin kram mas mi no tin mi ta kana mi ta move kon ku mi ke. Awor aki a kuminsá ta kore tambe pasobra mi no por a kore. Hopi bon. Dios bendishoná bosan. I batendele vari pa hendenan ku tin pia ku ta kue kram, pia ku ta hincha, pia ku ya ta bira pretu, pia ya ku ta kue djaka, hendenan ku tin mal sirkulashon. Batende manera aki e ta ni por rikana. Awor kier a usa vari hasta ta kore. Bon, anto nos tin mas testimonio pa bo awe meinta, kerido oyente, nos tin pasa hopi testimonio pa bo. Ya, nos tin testimonio di uña de gato, ya, konsiderá komo e suplemento di mas poderoso pa kita inflamashon, e mas poderoso pa sana hende rònt kurpa, uña de gato. Skuch'el. Sí, mi a usa e e e uña de gato di bio naturista, e ta hopi hopi bon pasobra mi ta sinti un cambio den mi salud, den mi salud di mi bida, di mi di mi curpa cu mi tabata pensa cu ya ya mi ta malo, mi ta sinti un cosa, pero ora cu awor cu mi a us'e mi a haña energia. So antes mi ta drumi anochi, mi ta lanta mi madrugá, mi ta keda lantá, despues mi ta bolbe pega soño, mi ta lanta mi ainda kansá, mi tin gana di lanta for kama, te banda nuebe or, dies or mi ta lanta for kama. Despues ku mi a us'é, shete or mi ainda, ya mi ta kla pa bai afó, bai buska koi hasi, ke bini el a na mi hopi energia i. Mi ta sinti dolor di stoma, ke men kimamentu di stoma i kimamentu di stoma tambe a pasa. Ami tabata pensa ku ta mi ta tin mi suku, mi suku lo ta ta haltu, ta p'esei mi ta haña kimamentu di stoma, pero ora ku mi a usa e kos aki ya mi a keda usa mi suku normal i mi ta sinti ku A tin un cambio den mi den mi salud, mi bida ta bay hopi bon. A pesar mi ta mi ta costurende si por cumpra e e uña de gato bebe manera e ta pone riba e etiqueta e ta bay bon. Pa skuch'el, kerido ruman. E uña di gato a drecha e meneer su salú bon bon. Ya, yu hende no por yud'el. Pero na bionaturista e haña e solushon. Uña di gato e ta tremendamente bon pa kita inflamashon, ya, doló di stoma, doló di tripa. Ya, artritis, reumatismo, malesanan ku bo no sa di dje mes ku tin den bo kurpa, e ta mata nan. Ya, i kerido oyente, pasa buska bo uña di gato, tremendamente bon. Nos tin mas testimonio, ya, di e produktonan di mas alta kalidat na mundu, di kalidat ISO. Bionaturista, bo tin sigur ku bo produkto ta sertifiká, ku bo produkto di mas alta kalidat ta di ISO, International Standard Organization, ya bo sa sigur ku ta kos bon bo ta hinka den bo kurpa ku ta traha rápidamente. Ya. Skucha e testimonio aki di Tokosh. Tokosh ta un batata, ya. E produktonan di Bionaturista 100% de la tierra, 100% natural di tera. Ya, di kunuku, di selvanan di Peru. Anto bo ta mira akinanan ku Dios tin poder, kon yerbanan di Dios ta pone hende kana, ya, yuda hende, kita malesanan, kura malesanan, ya, yerba di Dios. Pasobra ta esaki ta e método ku Dios a buta pa hende haña nan sanashon. Skucha ki un batata ta hasi aki, un batata, skucha. Bon dia, saludos oyentesnan. Mi ta na Bio Naturista. Mi a cumpra tokosha ta nan pasobra mi tabata tin un cos den mi garganta cu tabata gewoon haci mi desespera. Mi a bini aki nan, mi a splica nan ki mi ta sinti, nan a bende mi tokosh. Esey ta algo di batata, un antibiotica. Mi a bebele, mi a cumpr'e merdia, mi a bay cas cune, anochi mi a bebele, pa meinta Sampe. Mi no a sinti nada mas te ku dia djawe. Mi ta bebiendo e e tokòsh ainda. Ma bis mi a puntra kuantu tempu, nan di ku ya depende kon bo kurpa reakshoná. Anto mi a mira ku mi kurpa reakshoná hopi bon riba dje. E ta bayendo hopi bon. Mi di mi ta usa tres dje bòternan. Mi ta wanta un luna, despues mi ta bolbe sigui pasobra hopi bon. Mi a kana na dòkter te mi a kansa. Anto mi no ta mira mi no ta mira adelanto. Aki si mi a yega mi a haña hopi bon resultado. Pa tende? Sampè. Bebe anochi meinta lanta bon bon. Era bai tur dokter yu hende por yud'é. No, pasobra ta Dios. Ora bo ta bai segun e método di Dios, ya usando e yerbanan ku Dios a buta, pasobra ta Dios a buta Adam ku Eva, nos promé mayornan, promé hendenan ku Dios a traha, unda e rinka nan? Den hospital? No, den hòfi, kaminda e yerbanan ta, ya. Anto Dios a pone ku ta E yerbanan ta e método ku e ta usa pa sana hende. Enton ora bo bai segun e método di Dios, Dios tin un responsabilidat ku bo kura bo. Ya, pasobra asina Dios ta traha. I kerido oyente, nos tin mas testimonio pa bo awe di un produkto sumamente Poderoso. No mi pasó mas di di tokosh. Ya bo ta komprendé ki poderoso tokosh ta. Tokosh ta masha bon mes pa tripa, pa bakteria den tripa, bakteria den stoma, zuur na stoma, herida na stoma, gas na stoma, pa bo slokdarm, ya, zuur ku ta bai den bo slokdarm, pa asma, ya, pa hendenan ku ta puf. A mira ki. Scucha un testimonio mas aki di Tokosh. Bon dia bon dia mi ta un meneer ku ta sufri di tripa ta bai afsanger a bai dokter mi no kere kla ku dokter ora mi a yega na dio naturista mi a haña un tokosh ku a yuda mi den tres dia mi a solushona e problema ku mi a yega hopi leu ke mi no ta bai afsanger mas mi ta masha kontento ku dio naturista. Amen. Amen. Bo tende ei? Ta bai ap sanger mas. Awor aki nos tin tambe di Colax. Masha hopi hende ya ku ta bai ku tin problema ku baimenti af nan no por bai af etcetera. Skucha testimonio aki. Di Colax. Paja e ta bini un laxante, dje mes e ta vitamina, de mes tambe e ta lubricante, ya, pa asuntunan di tripa. Masha masha bo mes scucha. Saludo oyente, mi kier a duna un review di e producto Colax di Bionaturista. Mi ta wendo cu semper tin problema cu ceramento di tripa ya pa años caba. Mi a proba diferente productonan, productonan cu ta yuda pa un temporada cortico. Anto mi a door di mi mama, mi mama a introduci mi cu e producto, pasobra ya tambe ta us'e algun rato caba. Cual ta Colax fibra natural. Anto ma for di dia cu mi a us'e ya mi a pasa un pochi. Anto mi por bira bisa cu mi tripanan mes a come op gang. Cu mi no tin haci dje ki men di awor cu mi ta gewoon us'e om en om ora cu mi tin mester di dje. E ta echt un producto om aan te raden. Mi ta masha dankbaar p'e. Amen. Cualkier problema cu bo tin cu tripa, bo no por bay af bon. Colax. Ya, nos tin mas testimonio pa bo awe meinta, ya, di maca negra pa hendenan cu ta lubida. Felis dia oyentenan, awe mi kier a comparti cu boso un experiencia personal pa cu mi wela. Mi wela tin 22 aña y e ta den begin stadium di e malesa Alzheimer. Nos a purba de todo, pero nos a disidí pa nos a bin purba ku e maca negra di Bionaturista, kual nos tin ku bisa ku nos ta hopi satisfecho pasobra den ménos ku un siman di tempu ya wela ta hopi hopi bon bèk. E no ta lubidá mas, e ta rekonosé nos, e ta ègt gewoon hopi on i e ta asta bisa nos ku e no ta sinti doló mas. Dus nos ta hopi hopi agradesido Ku bia na turista i mi ta kere ku sigur sigur nos lo sigui bini pa e Maca Negra. Nos ta rekomendá esaki sigur. I kerido oyente, nos tin mas testimonio pa bo tambe awe meinta, ya, di hendenan pa hendenan ku tin suku DNA bei, ya, skuch'ele, ya, e ta bon pa prevení. I tambe pa tratamentu pa sostené bo den bo malesa di suku. Skucha esaki. Bon tardi, mi ta bay duna mi testimonio di mi suplemento DNAB cu a yuda mi. Door cu mi ta tin suku mi tabata seca dokter, mi tabata usa cosnan cu dokter a duna mi pa e suku. Anto mi despues mi a disidí di bai over na suplemento DNAB. Anto kual ku awe mi ta gradisí Dios ku mi a wòrdu yuda. El a aliviá mi ku mi no tin suku mas. Mi ta gradisí e hendenan ku a bendé mi ei ku e suplemento aki a yuda mi asina bon. Ku awe mi no ta usa nada mada mas ku dòkter duna mi pasobra mi DNAB a yuda mi hopi bon ku mi no tin suku mas. Esei mi kier a kompartí ku oyentesnan pa nan sa kon bon e DNAB suplement aki ta yuda hende. Batendele kerido oyente, pasa buska bo suplemento ya pa preveni suku y tambe pa cura asuntonan di suku. E ta baha bo nivel di suku masha bo mes esaki ta e solucion pa bo. Bo mes a tende e dama di e suku a bay e no tin malesa di suku mas ya y nos tin mas testimonio pa bo awe ya. Di e superproducto pa hendenan cu ta sufri di presion halto, Sasha Peru su nomber ta. Scucha, e ta yuda bo cu presion halto, ya, y tambe asina evita atake curason, atake celebral, trombosa, tur esaki Sasha Peru ta haci. Dor cu presion ta traicione. Bon dia juffrouw kon ta bai? Ma bin aki nana na Bill Turista pa mi bin kumpra e suplimento aki esun ku yama Sacha Peru el a yuda mi hopi hopi bon pa mi preshon pasobra despues di asidente di mi ruman homber el a muri den asidente e kos a subi mi preshon anto mi no ta por haña nada pa bah'é. M'a keda kana den dòkter tur dia. Semper e preshon ta un tiki loko. Nan a kambia e remedinan, duna mi otro, pero tòg niun di nan no por a yuda mi. Pero danki Dios, na Bioturista m'a haña e suplimento aki ku yama Sacha Peru. Awor aki mi preshon ta bon bon. Mi no tin pobrema mas, mi culpa, mi ta sinti mi no mester bebele mas, pero dor cu presion ta traicionero, mi di laga mi cumpra un mas pa mi tine hunto cu mi. Sasha Peru, bo tende? Era yuda e dama masha masha bo mes y masha masha liye. Ya, buskele awe mes na Bionaturista. Tambe e tin den dje e Omega tres, seis, nuebe puro natural saká for di un pinda, nan ta yama e maní inka, ya, masha masha dushi mes, masha masha efektivo mes. I pa hendenan ku tin kolesteròl tambe nos tin, ya, e super produktonan di mas alta kalidat di Bionaturista, nos tin. Lesi soya, ya, tantu pa tantu e kolesteròl malu komo e kolesteròl bon. Lesisoya ta e solushon. Skucha testimonio aki. Saludo. Mi kier a duna un testimonio. Mi colesterol bon i ha mi malu tabata altu. Mi a tende di bio naturista i nan a ofrece mi lechi soya. Masha bon mes. Denter di tres siman pa un luna mi colesterol Tabata hopi bon mes. Masha bunita. Amen. Mi ta gradeci Dios. Amen. Danki Señor. Danki. Amen. Batendele, kerido oyente. Bionaturista ta situá na Rio Canario, pegá pegá ku e pòmpi gasolin chikitu di Vandis. Kaminda ántes tabata ta Hotel La Paix, einan bo ta haña Bionaturista. Nos ta brí for di nuebe or di meinta te ku mitar i un di merdia i di dos or di atardi pa seis or djatardi, pero awe djabièrnè nos ta sera sinku or, es desir pasa awor aki ya ku ta trankil pasa pa bo por risibí bo suplementonan. Kòrda ku e servisio di bionaturista semper ta masha amabel, kariñoso. Ya, trata bo ku rèspèt, dignidat, ku amor i profeshonalismo. Kòrda ku nos ta masha atento, kla pa yuda bo, nos ta skucha bo ku hopi pasenshi. Ya, bio na turista. Nos tin un testimonio mas, promé ku nos yega na fin di bo programa, skuch'el, esaki ta pa e superprodukto Ren pa bo nirnan. Bon dia bon dia mi rumannan tur mi ke konta bosa un bèrdat ku a pasa ku mi kos di dos siman mi ta tin problema ku piedra na nir mi ta sa ki mi hasi dòkternan na mi tur sorti remedi pa mi usa pa pasa doló doló ta bai te dia maña sa e produkto di natural aki ren di bio naturalista ta yuda sin fin un tapa mi a bebe mi ta gaña bosa rumannan un tapa mi a bebe den menos ku mei ora Tur doló a bai fe dia ma mi ta us'é, awor ku tin un siman, mi no tin niun doló mas, mi rumannan. Si bosan tin problema ku piedra na nir un kaminda piedra den kurpa, wak e produkto Rennekin na Bionaturalista, bosan sa bosan ta solushoná di bosan problema. No ta propaganda mi ta hasi p'e loka, ta e bèrdat mi ta konta bosan, pasobra mi ta kere den e produkto, mi ta kere den e loka. Kerido rumannan, e ren e ta pa tur problema ku bo tin na nir, pa lanta bo funshon di bo nir, pa bo nir funshoná bon, e ta bon e ora pa bo ta oriná bon, e ta saka vògt for di bo kurpa, ya, e ta tambe limpia bo igra, ya, limpia e sanger. Tremendamente bon pa hendenan ku tin mene infekshon tambe den urina blas òf urina blas ontsteken tur esakinan e rèn ta masha bon mes pa bo nir ya i nos tin mas testimonio pa bo awe meinta di e super produkto kamu kamu esun ku ta lanta bo nivel di Immuun, bo immuunsysteem, ya, inmunidad, ya, lanta bo defensanan, ya, y tambe nos tin e Mentrix, e miho vitamina pa cabayero, vitamina pa hende homber, Mentrix, cu ta yena bo testosterone, yena libido, yena potencia, ateki. Mi ke duna un testimonio di e produkto Man tres X na Bionaturista. Wèl, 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 e produkto ei ta hasi milager pa e nòmber. E nòmbernan ke tin un anochi plasentero, kumesa ora e edat ta subi, e erekshon su frekuensia ta baha, e durashon tambe ta baha. Wèl, e tablèt Man tres X mitar. No hus'é kompleto. Mitar ta hasi un trabou tremendo pa hòmbernan ku ta subi di edat, hòmbernan ku tin problema ku erekshon, hòmbernan ku tin problema ku potensial, hòmbernan ku dor di edat e potensia ta baha, ta mengua. Wèl, mihó naturista, un di e mihó produktonan pa ku esei. Mi a eksperensiá yen produkto natural, pero esaki ta kampion mundial. Man 3X, bai busk'é promé ke kaba, pasobra ta un kos tremendo e ta hasi. I nos kabayeronan Dios bendishoná bosan kòrda nos tin nos produktonan masha masha bon mes tambe pa prostat tambe kòrda riba e kartílago di tiburon ya pa hendenan ku tin doló di loma doló di rudia doló di heup wesu gastá slijtage Ya, cartílago de tiburon. Corda pasa awe mes na Bionaturista, pasobra mañan cu Dios ke djasabra ta cera y awe tardi nos ta cera mas trempan, nos ta cera cinco or. Ke dicir bay awor aki cu ta trankil, cu bo por cumpra bo cos. Ya, bo mes sa na Bionaturista bo ta number uno, ta bo ta e reina, ta bo ta e rey, cliente ta rey na Bionaturista. Nos ta invita bo keda Huntu ku nos den e siguiente programa di nos amiga i kolega señora Marjorie Noor, mihó konosí komo Mai di Mangusá, awor aki komo Mai di Radio Delta, ku su tremendo programa Músika Variá, Romántiko, Reflection, Músika Alegre, masha masha dushi mes. Sentimental tur manera ya pa entretene bo pa bo tin un momentonan inolvidabel y felis. Keda den sintonia si programa ta live awe meinta y Marjorie Noor e te y caba manera e so por. Chau chau dudui felis meinta cu Marjorie awe meinta. Maske bida a bira duro, maske tempu a bira skur, maske pueblo ta lamentá, no pèrdè speransa. Maske ta poko t'esnan ku a keda i e nubia a disparsé, maske a dòkter a baha kabes, no pèrdè speransa. No pèrdè speransa, pasobra leu ayá un lus ta aserká. No pèrdè speransa, ni maske kon kibrá bo kurason por ta. No pèrdè speransa, pasobra otronan ya a entregá. No pèrdè speransa, promé ku Dios duna bo un palabra. Maske bo frente di entrada seca i bo debe a crece mas i bo carga ora. Bo ta úniko. Pensa kon remarkabel, induplikabel i milagroso e ta pa ta abo. There are trials in life that are more than I can bear and there are heartaches beyond compare With the trials in life I may never bow in prayer And I may never know Jesus really cares It's the trials that bring us close to Jesus And it's the trials that bring blessings untold It's the trials that bring us close to heaven And it's the trials that make you grow With the trials in life I may never know you, Lord And I may never know the joy of answered prayers. the trials in life. I may never hear the words, Welcome in, my child, come in glory share. It's the trials that bring us close to Jesus, and it's the trials that bring blessings untold. It's the trials that bring us close to heaven, and it's the trials that make you grow. And it's the trials that make you grow. And it's the trials that make you grow. Di unda salú ta bini? Salú no semper ta bini di nos DNA ni nos bon kustumbernan. Mayoria di bia salú ta bini dor di nos pas mental, e pas den nos kurason i e pas spiritual. Salú ta bini ku harimentu, ku e bon beis Apesar di momentunan duru, dor di aseptashon real di nos mes i di tur hende, dor di músika ku ta duna nos alegria i ta pone nos neuronanan bai mas purá, dor di amor i e kuido di nos mes i di otronan. Salú ta bini dje kumindanan saludabel ku ta nesesario, ku ta duna nos energia, ku no nesesariamente ta den un tayó balansá, sino den un brasa duru, ounke djaleu. E ta den e proteinanan di un Mi ke bo, Mi stima bo òf Mi ta adorá bo. Den e omeganan di un Ata mi aki pa bo. E ta e dopamina ku mesora t'ei den palabranan manera Esta bunita ba keda, no? Salú ta bin tambe den honestidad indiskutibel i e fiel kompania di nos amigunan i nos famia ku ta forma un antikanseroso indiskutibel. Tur loke m'a bisa kaba ta loke ta yuda pa bo ta salú, pero semper e mester ta kompañá ku e antioksidantenan ku no ta bini den un glas di biña kòrá, sino den e dushi kombersashonnan ku e persona speshal ei ku ta skucha bo i ta pone ku bo ta sinti ku esaki ta e momentu korekto pa boso tur dos. Den e bendishonnan i e bon deseonan ku nos ta duna i risibí tur dia i tur ora. Den e orashonnan ku nos ta hasi pa otronan i pa nos mes. E ta tambe den e sinseridat ku kua Nos ta hasi aktonan di karidat i e bondat ku nos ta hasi pa otronan sin sa mes ta pa ken nos ta hasié. Den nos fe, den e manera ku nos ta aseptá ku tur loke ta pasa ku nos sin ku nos ta ni komprondé, ta e plannan real di Dios pa nos i ku semper nan lo ta mihó Ku e plannan ku nos mes tin. Hola, hola mi gente belísima, feliz mainta, danki na Angel Barsi, tremendo trabou hasi awe atrobe, bo mesa bo tin ku pasa bio na turista, master nan produktonan ta, ha master. Mi mes ta usa varios di nan. Foral esun, ay esun di mi ta bebe anochi p'esei mi por kòrda e nomber awor-aki. Magnesium. Esun magnesium ei mi ta dal no amo mi ta bai soño no chadushi mes. Feliz dia! Konta, konta mi nomber Marjorie Nori, mi ta traha pa bo te kuarto pa diesdos, awe kuarto pa diesdos palu palu paso mi tei tempran, mas si mi bes mi ta bon mucha, Konsekuentemente, ni shèf ni niun hende por tene mi aki den. Konta ku nos, ku nos a lanta, konta ku Blue Wave. Nos ta on ku Blue Wave. Blue Wave tin nos, mira aki, un manera, un, un, un euforia, un, un wowo ta yena ku awa. Hopi bia ora bo tende sierto kosnan papia. Ai, masha dushi mes, masha dushi mes. Mi amiga Gera na Hulanda tin mas kos ku mi tin ora, òf e ta mas on ku mi. Mi ta hopi drùk e tempunan aki tambe. Pero, el a manda esaki pa mi, anto mi ta bay kompartié ku boso. Ounke hendenan ku ta den mi app a hañ'é, awe meinta. Esaki ta Yui Kòrsou. Ban skuch'é. Despues nos ta bai ku Gion. Curaçao gaat naar het WK. Yes. Waanzinnig man. Waanzinnig. Curaçao naar het WK. A blue wave is heading to the World Cup. Wat een verhaal. Anto semper mi bisa tur un ku bini nada nos ta traha duru, traha duru pa Kòrsou. Esei nos ta hasi. Anto awor ku nos ta yega mundial, ban pa bai! Ta e Kòrsou mi ta orguyoso di mi logronan. Yu e Kòrsou mi ta, ah, ah. Ta e Kòrsou mi ta orguyoso di nos logronan. Yu e Kòrsou mi ta, ah, ah. Esaki ta mi tera, esaki ta mi home. Ora ku mi yega mi ta sinti felis. Aki mi forsa ta, mi goso ta, orguyosidad kinan. Di kurason pa kurason, huntu nos a biba e union. Ku awe nos ta orguyoso di nos baranka isla Kòrsou. Esaki ta bunita, awor ki boso tin un ehèmpel. Wak ku nos a pone un stèmpel. Sigui kere den bo mes, sigui lucha kontra di tur Lucha duda. p'e pueblo, lucha p'e bandera Owi falki skerpi di pantera negra Bati pechu ku orguyo nos ta pisa. Ta e Kòrsou mi ta orguyoso di mi logronan Yu i Kòrsou mi ta ah ah Ta e Kòrsou mi ta orguyoso di nos logronan Yu i Kòrsou mi ta ah ah. Kòrsou a tambor rumannan di Pambou Den e mesun ola blou Ay huntu nos a selebrá I huntu nos te triunfá Chaleu m'a hisa mi bandera Orguyoso mi ponenga Boneiru tambe ta bib'é Karg'é i pag'é. Oye, pa un bia nos ta berdadero Sin diferensha, sin divishon Un pueblo, un kurason Isla rumannan ta dun'e bendishon. Voel je wat ik voel? Zie je wat ik zie? De Blue Wave brengt ons samen in dezelfde energie. Nos ta uní. Nos a sa di nunka entrega i semper keda kere. Awe mira nos huntu den mundial, ke poder di fe. Ta e Kòrsou mi ta orguyoso di mi logronan. Yu e Kòrsou mi ta, ah, ah. Ta e Kòrsou mi ta orguyoso di nos logronan. Yu e Kòrsou mi ta, ah, ah. Ta e Kòrsou mi ta orguyoso di mi logronan. Yu e Kòrsou mi ta, ah, ah. Ta e Kòrsou mi ta orguyoso di nos logronan. Yu e Kòrsou mi ta, ah, ah. Trapa mucha trapa, kore mucha kore. Bria mucha bria. Primi mucha primi. Wow, esta bunita letra. Bo e mutu yena? Di mi si. Ay, mi e muta yena. Homber, esta bunita. Mi tin toke un mia mas. Esun un ke tende ta keda sin tende. Ay, mi ta toke un mia mas. Mi ta toke un bia mas. Ateki, ateki, ateki. Naar het WK. Waanzinnig! E pide kiso, e pide kiso. Waanzinnig. Hey, master, master. Dos semper a bisa tur un ato ku bigi nada nos a traha duru, traha duru pa Kòrsou. Esei nos ta hasi. Anto awor ku nos ta yega mundial, ban pa bai! Ta i Kòrsou mi ta orguyoso di mi logronan. Yo i Kòrsou mi ta ah ah. Ta i Kòrsou mi ta orguyoso di nos logronan. Yo i Kòrsou mi ta ah ah. Esaki ta mi tera, esaki ta mi home. Ora ku mi yega mi ta sinti felis. Aki mi forsa ta, mi goso ta, orguyoso i ta aki nan. Di kurason pa kurason, huntu nos a biba e union. Ku awe nos ta orguyoso di nos baranka isla Kòrsou. Esaki ta bunita, awor ki boso tin un ehèmpel. Wak ku nos a pone un stèmpel. Sigui kere den bo mes, sigui lucha kontra di tur Lucha duda. p'e pueblo, lucha p'e bandera, Owi falki skerpi di pantera negra. Bati pechu ku orguyo nos ta bisa. Ta i Kòrsou mi ta orguyoso di mi logronan. Yu i Kòrsou mi ta ah ah. Ta i Kòrsou mi ta orguyoso di nos logronan. Yu i Kòrsou mi ta ah ah. Kòrsou a tambor rumannan di Pambou den e mesun ola blou. Ay huntu nos a selebrá i huntu nos t'ei triunfá. Djele un maísa mi bandera, orguyoso mi ponenga. Boneiru tambe ta bib'é, karg'é i pag'é. Uye, pa un bia nos ta berdadero, sin diferensha, sin divishon. Un pueblo, un kurason, isla rumannan ta dun'e bendishon. Voel je wat ik voel? Zie je wat ik zie? Blue Wave brengt ons samen in dezelfde energie. Nos ta Nos a sa di no pa entrega i semper keda kere. Awe mira nos hunto den mundial, ke poder di fe. Ta i Kòrsou mi ta orguyoso di mi logronan. Yu i Kòrsou mi ta ah ah. Ta i Kòrsou mi ta orguyoso di nos logronan. Yu i Kòrsou mi ta ah ah. Ta i Kòrsou mi ta orguyoso di mi logronan. Yu i Kòrsou mi ta ah ah. Ta i Kòrsou mi ta orguyoso di nos logronan. Yu i Kòrsou mi ta ah ah. Trapa mucha trapa, kore mucha kore. Bria mucha bria. Primi mucha primi. Ay no master. Ay no master. Bunita, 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 bunita cancion. Anto mesora Erika yama mi e di cu mi, bo stem ta sona contento, nta bo so a bisa mi. Mi stem ta sona contento, anto mi ta bay bisa bosnan algo dje potret cu m'a manda pa bosnan ey. E potret bunita y ta mi mes si, ta mi mes tabata bunita asina ey y mi ta bunita ainda den mas grandi, pero no ta dje tante mas grandi. Pero mi ta bisa bo un bey, mi ta bisa bo un bey. Laga nos bon toca Blue Wave to. Aunque mi ta ese mane bati Blue Wave yo, master e koita, master. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Awe mi ta kanta pa Kòrsou, Pais chikí drumí den awa blou. Yeah, yeah. Boy chikí den soñonan ta grandi, Hunga bala pa trai kampi, wowonan ta yena ku awa. Mama wa unda nos a yega, mama wa unda nos a yega. Ke bala na bai kuene, mama ta bakuna ke bala wa. Mama wa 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 nos chapnan. bo tin Kòrsou number un. Kadu ta pasando ta rond e gol. Ai ai dushi Kòrsou awe mi ta bai saka bo kara. Saka bo kara. Mi kurason ta blou ruman no tin nada pa para. Nada pa para nos. Saki den blue wave. Wanta bo kurpa. Team kompleto tei. Wanta bo kurpa. Saki den blue wave. Wanta bo kurpa. Kòrsou kompleto tei. Ai ora bo mira Brandon ke bala. Bala. Gary ke bala. Bala. I se bo te pa Van Heyman. Bala. Togesito pa Floranes. Bala. Ora bo topa bakuna ta. Bala. Kiko Chimpa Lifano. Bala. Laga bin bin pa Gorey. Bala. Bala pa Castané. Sube. Pa Kòrsou. Ariba, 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 ariba. Sabor. Sigui, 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 sigui. Margarita. Por. Sa, sa, sa. Zona Stefano. Ay, waiga. Ariba. Cha, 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 cha. Mama, wa, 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 wa. Tiro riba gol. Gol. Riba gol. Gol. Tiro riba gol. Gol. Riba gol. Saki den Blue Wave. Wanta bo kurpa. Team kompleto tei. Wanta bo kurpa. Saki den Blue Wave. Wanta bo kurpa. Kòrsou kompleto tei. Ora bo mira Sonche ke bala. Bala. Sampo ke bala. Bala. I si bo tin pa Obispo. Bala. Togesito pa Basur. Bala. Ora bo topa ku Chonta. Bala. Kiko Chimpa Livano. Bala. Laga bin bin pa Gorey. Yai. Ariba Kòrsou. Sabor. Cha, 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 cha. Ban kuné. Ban kuné, Luisa. Tiro riba gol. Gol. Riba gol. Gol. Tiro riba gol. Gol. Riba gol. Gol. Saki den Blue Wave. Wanta bo kurpa. Team kompleto tei. Wanta bo kurpa. Saki den Blue Wave. Wanta bo kurpa. Kòrsou kompleto tei. Ai, ora bo bira Brandon Guevara. Bala. Ai, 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 ai. Kiko. Bala. Togesito pa Floranes. Bala. Ora bo topa bakuna ta. Bala. Kiko, Chimpa Livano. Laga bin bin pa Gorey. Ai, ai, ai. Zona Stefano. Kòrsou ariba. Ariba, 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 ariba. Eh, eh. Sabor! Antigo mi ta bisa. Fo'i chikito e soñonan ta grandi. Hunga bala pa tra'i kampi. Wowonan ta yena ku awa. Mama wa unda nos a yega. Mama wa. Boom! Keda yena ku awa, di berdad, di berdad. Of por ta mi ta muchu sentimental, pero mi wowo ta keda yena ku awa. Mirando te unda nos a yega. Mi ta e kos aki asina great. Awe mi ta tur na blauw ku geel. Despensa, despensa. Awe mi ta na camisa blauw kla, blauw skur ku ku geel aden. Anto mi kason geel. Baden, mi kason blauw skur, bon? Ah, bon. Blue Wave, dushi yu. Ey, gewoon ta un euforia. Mundial semper ta un euforia, pero awor ku nos mes ta den. Nos mes ta den. Ey, boso por imagina boso e koki? E koki no ta gewoon on. E koki ta great. Anto door di esey, mi ke toka cancionnan di nos mes. Di nos hendenan. Di nos Um, bosnan na papiamentu. Mi sa ku boso ta kòrda Keila Ursula. El a kanta e kansion Amor di Noord-Oost. Noord-Oost. Masha bunita. Ban skuch'é. dia for di pariba. Bo ta karisiá mi, brua mi kabei. Hopi fresku i tribi di bo parti. Lokual ta masha dushi ma mi no por tin frei. Mucha boy mi mama Mi ta mucha boy mi mama. Respeta mi batende mucha boy mi mama mi ta Wende mester sa. E ta lanta mi mainta. Canta serenata te ora mi bin bei. Ku ritmo dushi mi ta habri bentana. Pa mi tuma un brasa pero pa pasa bai. Na kaminda di skol pa sigui Ma sigui mi. Kompañá mi. Bo ta ku mi no Unda ku mi bai bo ta ku mi anto bo ta freska mi kalor. Laga nan sa ya mi ku bo. No tin ora i porta ni un sekondo mi tin pas. Aunke bon ta di mi so bo ta mi rosea di bida. No un hende di mag di sa di mi amor di nos. Wayeta waya. Bo ta mi amigu. Wayeta waya. Inseparabel. Wayeta waya. Mi dushi bientu di nortost nunka bandoná mi. Wayeta waya. Unda ku mi bai. Wayeta waya. No ta rondoná mi. Wayeta waya. Ku bo brisa suave hipnotisante i refreskante. Wayeta waya. Ai bientu, mi sa ken por sin bo sa. Ai bientu, ta bo amor mi ta anhelá. Waya bin di pariba. Trese amor i alegria. Ai, pa mi tur dia. Namorá mi mane bo so. Nunka, nunka, nunka bandoná mi. Namorá di bo dushi brisa. Apashoná mi ku bo karisia. No waya mi saya. Pa mi haña bèrgwensa. Brua mi kabei. Freska mi kalor. Lanta mi mainta. Waya mi kabisha mi. Ma sera bentana pa bo. Kanta un serenata pa mi. Waya mi saya. Yeta waya. Dushi yu, awe nos ta mas loko ku nunka. Awe nos ta mas happy ku nunka. Awe nos ta kontentu, awe nos ta felis. Mi ta spera ku bo tambe. Bo sa esaki, bo konosé esaki, mi ta kere bo konosé esaki. Tambe ta Yui Kòrsou mi ta ku nos ya desaparesido Seth Wright. Ban skuch'é. Den laman Caribe Di un isla chikí Di pueblonan ku a forma Un patria stimá Di seru na Katushi Sekura ku Diabas Un solo ku ta kima Su playa natural Kòrsou mi dushi tera Mi herensia i mi storia Un pueblo ku su lenga Konsenshi kada kurason. bo bai No nenga nunca bisa Ta yu'i Kòrsou mi ta. Kòrsou mi dushi tera, huntu nos a forma un pueblo ku su lenga, konsenshi kada kurason. Na unda ku mi biba i na unda ku abo bai, no nenga nunki bisa ta yu i Kòrsou mi ta, ta yu i Kòrsou mi ta, ta yu i Kòrsou mi ta. Yui Kòrsou nos ta, ah? Poko tempu ei a bin ke kos ku no ta Yui Kòrsou, sino Kurasoleño. Awèl, mi ta haña ku ora bo bisa ta Yu Kòrsou bo ta, e ta zona te profundo, te paden ayá, ah? No Kurasoleño. Kurasoleño ta zona spañó, e ta zona laf. Pero ora bo bisa ta Yui Kòrsou mi ta, Di e pais chikitu dushi aki drumí den e awa blou. Omo? Mes mes kashei di dos den un. Nos ta toka tur. Clifton en Kashei. Ta di bo mester ta, ta forsa natural so por distancia nos dos pa envidia nan ta cu nos relacion ta instabil Instiga bo contra mi mustra te derriba nos chispa yalusi nan ta si bo por. Duna nos un chens di biba. Nos dos compartiendo nos bida. Tur bendicion dje ariba. Nos ta unu den tur pensamento. Puru telepatia. P'esei nada no por distancia nos dos. Baby nada no distancia nos dos. Te na final di mundo. Nos amor profundo y fuerte. Laga nan sigui pretende. Pasobra nada no por distancia nos dos. Baby nada no distancia nos dos. Ay laga nan haci cherchi. Y si no preocupa Señor pordona. Laga nan sigui pretende. Paso. Nos ta sigui otro, nos ta pega na otro. Nos ta cuadra cu otro, dos curpa un alma. Nan ta chelele, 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 hala rosea pa biba nos bida. Envidia nunca nos lo libra, paso. Envidia nunca nos lo libra, paso. Ay, pakico tanto pretension? Boycott. Boicotea nos relashon Ki dia nan ta konfronde mi shon Ku ami ku mi mami Anto nos bida di artista Esei ta kansa nan bista Ah, nos bida di modelo Ta tra riba nan nervio Pero nos ta live nos life Anto su woriki nan bisa Nos ta live nos life Anto caché Stop cu envidia Nunca nos lo kibra Paso sigui haci cherchi Nos ta hende nechi Sigui bo papia bai Na mi tin e yabi di su curason E dinero sea pa mi pulmon Pa mi hala rosea Y biba pa nos amor Yes sir. Ay, nos ta sigui otro, nos ta pega na otro, nos ta cuadra cu otro, dos curpa un alma. Nan ta chelele, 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 hala rosea pa biba nos bida. Envidia nunca nos lo kibra, paso. Envidia nunca nos lo kibra, paso. Ay, pakico tanto pretension? Boicotea nos relacion. Ki dia nan ta compronde mi shon Cu ami cu mi mami Anto nos bida di artista Esey ta cansa nan bista Ah, nos bida di modelo Ta tra riba nan nervio Pero nos ta live nos life Anto su woriki nan bisa Oh, nos ta live nos life Hey, stop cu envidia Nunca nos lo kibra Paso sigui haci cherchi Nos ta hende nechi Sigui bo papia bai Na mi tin e yabi di su curason E dinero sea pa mi pulmon Pa mi hala rosea Y biba pa nos amor Y nada lo por distancia nos dos Baby, nada lo por distancia nos dos Te na final di mundo Dushi no preocupa, Señor Ay, laga nan sigui pretende Mane nos gota awa poncha riba baranca Tal para cual nos ta dos den un. Dos den un, dushi yu. Esei tabata Caché, Caché. Caché Deluxe, ku tambe mi ta gusta. Ai, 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 e edat aki mi ta gusta yen kanshon ku bo ta bisa, huh? N'e edat ei, sí. Hopi kanshon bunita manera bon tardi, huh? Djise nos ta dale. Awor aki doble, mi no por soporta mira bo ku ne brasando e. Dikon basi mos ku nan tur? Ta p'esei, p'esei m'a bai. Ban skuch'é nos doble, mi no por soportá. Nos relashon a terminá, no tin nada ni moda di hasi, pero mi por soportá di mira bo tan pronto kuné. No ta kestion di egoismo, pone bo na mi lugá. Wanta djis un poko tempu pa mi logra lubidá. Mi no por soportá, mi no por soportá. Mira bo na. Despues di a laga mi ku un kurason kibrá, tur destrosá. Ata un mi tin ku soportá, mi tin ku soportá mira bo baliando kuné, mira bo karisi'é, mira bo mim'é. No, no dushi, un ta asuntu di machismo no, pero e ta, e ta su doló. Mi no por soportá. Mi no por soportá. Mira bo mantené sin ta pone den mi presencia. Mi no por soportá. Mi no por soportá. Mira bo karisié mi me brasé den mi presencia. Mi no por soportá, mi no por soportá. Mira bo namoré, brasé, tené, net. Ay, no hasiele, pone man na bo kurason. Mi trata bo dje malo i loco, no hasie ku mi no. Ay, no hasiele, pone man na bo kurason. Mi trata bo dje malo i loco, no hasie ku mi no. Hesus bo ta cruel bo sa. Everhard. Dushi no? Ay, un saludo na tur mi dushi hendenan ku ta den sintonia. Ah? Kada un di nan. Erika yama mi tempran bisa mi ban pa doble, mi di kuné, òf ban pa Tur e diskunan di nos yunan di Kòrsou, ah, dushi no? Sí, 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 sí. Di nos yunan di Kòrsou ku a, ku ta destakando òf a destaká ku ya no t'ei mas. Un saludo na Carla, mi amiga Carla Rosario, mi sa mes ke ta skucha, m'a mira un message di di dje drenta, mi ta bisa esei. Gera, mi amiga ya na Hulanda ku ta yudando mi ku yen kansion dushi. Rosie, mi sa sigur Rosie ta papiando ku mi pero e no a bisa mi ke ta on. Mi ta kere ku si. Elvira, Maurinte, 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 Maurinte. Flora bo tambe t'ei? Ha, Flora tambe t'ei. Achi a papia ku mi awor e di ku mi, mi ta bai pone radio, mi ta skucha bo riba telefon. Bon, bo a pone radio? Ha? Maurin t'ei, Maurin t'ei semper. Sislin, mi prima tambe t'ei. Edlin, awe no, Edlin ta drenta auto sali, dus de bes en cuando e ta tende, de bes en cuando no. Lucille, Lucille Trinidad, mi amiga dushi na SVB tambe ta on. Danki dushi. Tika Tix tambe t'ei. Mi wak ken mas. Rudy, Rudy tambe ta ei. Wendy, Wendy mi amiga tambe ta on. Danki mi amiga, nos tin ku get together, nos tin ku kombersá. Mila, Mila tambe ta ei. Edmelda ta ei, Maritza. E, Marjorie Brasil ku su dushi tambe ta ei. Esther ta ei. Mama Tis, kasi sigur ta ei. E mi sabi nada, pero kasi sigur e ta ei. Wilson! E wak ke mas a bisa mi ku nan te. Kuminsa ta kore, kua ki ta keda kore? Monique bo tambe ta ei? Esmeralda t'ei, wow! Mi wak ken mas a bisa mi ku nan t'ei. Hmm, Maritza Eugenia, mi a bisa kaba. Esther Valentin tambe t'ei. Danki pa kada un di boso ku t'ei i ku mi no a bisa nan nòmber, por ta mi no a kòrda òf mi no a mira, pero danki na kada un di boso ku t'ei. Realmente mi ta super contento cu boso t'ey. E cancion aki ta otro, e ta otro, e ta, e ta, e ta Babalu, Babalu tambe ta ya desaparecido tambe, a destaca, ah? Boso no ta corda con Babalu ta canta tambe, masha dushi mes, ma esaki ta Don Simon di Babalu. Dushi asina yu, eh eh, nos hendenan ta mes, anto e cancionnan tambe ta dushi. Don Simón, esta fiesta es para usted. Goce usted, que hoy venimos a tocarle. En este día les queremos ofrecer nuestra amistad y música a bailar. Con placer, con cariño y mucho aprecio. Para usted, nuestro gran querido amigo, Don Simón, goce y vacile usted, que nuestra música les venimos a ofrecer. Goce y baile usted, don Simón, esta fiesta es para usted. Nuestra música es para usted. Goce y vacila, don Simón. Goce y baile usted, don Simón, esta fiesta es para usted. Ay, no te canta Babalú, don Simón, tú gozarás, sí, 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 sí. Goce y baile usted, don Simón, esta fiesta es para usted. La rumba que te traigo, don Simón, ay, tú gozarás. Don Simón, esta fiesta es para usted. Esta música le brindamos. Vacílelo, don Simón. Goce y baile usted, don Simón. Esta fiesta es para usted. Y dice. Esta fiesta es para usted. Vacílelo, don Simón. Esta fiesta es para usted. Oiga nuestra música, la brindamos. Esta fiesta es para usted. Goce y baile usted, don Simón. Esta fiesta es para usted. Hey, donde cante Babalú, gozará y gozará. Esta fiesta es para usted. Vamos al mambo. Iri. Nuestra música le brindamos. Ay, vacílelo, don Simón. Esta fiesta es para usted. Sí, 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 sí. Te gozará. Esta fiesta es para usted. Con, con placer y con cariño. Esta fiesta es para usted. Para usted, nuestro gran amigo. Esta fiesta es para usted. Sí, sí. Ese. Aha. Esei tabata Don Simon. E ta na papiamentu pero ta wende di nos e ta. Ban skucha esaki. Esaki ta eh, ta kier me? Kòrsou a yega mundial. Ah? Kòrsou a yega mundial. Nos tin ku tende, nos tin ku skucha. Dushi. Recorda 25, no, 18 di november mi kier sa kiko e sucede. Mi ta corda ki dia lo sucede, pero mi sa cu mi a bira loco si. Esey si mi sa, cu mi a bira di e loco loco cuminsa grita, cuminsa pita. Kòrsou a yega mundial. Ban scuch'e. Kòrsou, easy, eh, eh, eh. Soño grandi. Foi 52 nos ta insisti Si, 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 eh, eh Foi mente riba kaya Wiggy bala, bandi Santana Sapat di futbol sin marka Pero e pashon ta hopi mas Dura ta di riba asfalt Un boter di awa pa hidrata Camisa di sker pero e cara Manera blachi den solo sin cansa Tur hende a bisa bo isla ta hopi chiki Ma mira wak ku cara di warda Wak loke t'ey pasa. Kòrsou a yega mundial, un pais chikí Sin perde niun, foi den bario pa mundial Bala ta kore mas ku mundu mes, e nos ta gradisí Tu bandera ta waya den e brisa Nos a yega mundial, skibi nos nomber den historia, please, please, please. Stadion ta brabo, niun gol, sin ref, sin var Mama ta grita for di porta, ultimo gol Despues bai studia, tu mama wak nos awo Camara ta sigui nos den nos go FIFA ta manda invitacion Bo seleccion ta cla pa parti sla Tu record nos a kibra ora pitu bai ta harma pa start Vacuna ta dal su baila Paso curason di dam den ritmo ta dal Nos a yega mundial. Un pais chikí Sin perde niun Foi den bario pa mundial Bala ta kore mas ku mundu mes oh I nos a gradisí Tu bandera ta waya den e brisa Nos a yega mundial Skibi nos nomber den historia please Skibi nos nomber den historia please. Un soño for di antes, otro a cuminsa a logra. Ergilio Hato, Pantera Negra, horando bida na bo manera, yeah. Urso. Nos a yega mundial, berdad nos a yega mundial, dushi no? Ai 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 mi ta cansa bisa dushi no ah mi ta cansa bisa dushi no Erviniano cu danki p'e anochi otro di nos nos artistanan. Danki p'e anochi bunita ku bo a duna mi. Danki p'e anochi precioso ku bo a duna mi. Despues di tantu tempu piropiando, por fin bo a scucha mi i na mi honor di por ta bo esper. Henter anochi bo caricia manda mi den cielo ardiente y fugoso y sacando loke nos di warda. Cu ta un amor. duna mi. M'a anhelá e dia asina tantu di por ta mi so ku bo asina karisiá bo oido ku palabranan di amor. Nos gana si amor ta inmenso, indominabel. Nos a hasi entrega total, ah, sin limitashon. Nos a sunchi otro largu na nos antoho, lubidando mes ku mundu ta eksistí. Nos a brasa otro fuerte na nos antoho, perdiendo noshon di tempu. Ku dia pareu. Mi ke anochi TTIC pa nos praktiká amor den un forma maestral. Mi ke anochi Bini pa nos hasi amor den un forma maestral. Mi ke anochi TTIC pa nos praktiká amor den un forma maestral. Mi ke anochi pa nos hasi amor den un forma maestral. Danki un biaha. E sandalia pretu. E último bia ku mi a regalá mi mama sapatu tabata un par di sandalia pretu. E mesun dia el a bisti nan. Ora m'a mira ku ya el a bisti nan m'a sorprendé. M'a kumpra nan pa e usa nan riba un dia speshal. Mesora m'a puntr'é dikon el a bisti nan dje lié ei. E di ku mi, Ha! Anto si mi muri mañan? Otro hende lo estrená nan. No, mi yu, esakinan ta pa bisti mesora. Dos luna despues, mi mama a fayesé. Awe m'a bolbe rekordá e sandalianan pretu ya un poko gastá di mi mama. Rekordando, mi ta puntra mi mes, Kiko nos ta warda pa estrená? Ki dia ta realmente spesial si ta un bia so nos ta biba? Asina nos ta pasa nos bida sperando e momento adekuá, e momento presis, e dia spesial pa nos sinti mihó. Kuantu hende a yega aki sin bisa loke nan ta ke bisa, sin bisti loke nan ta ke, sin bolbe bèk na sierto lugá òf sin pidi pordon? Kuantu amornan ku no a yega na otro djis pasobra nan a warda djis un tiki mas pa bisa esei? Kuantu matrimonio ku a kibra pasobra e otro no a pidi pordon promé? Amigunan ku a stòp di papia ku otro pa un mal komprondementu. E famia ei ku no a reuní mas pasobra nunka mas. Nan no a haña un dia pa ta huntu atrobe. Soñonan ku a keda soño pasobra tabata sperando un oportunidat. Hendenan onesto ku nos a pèrdè djis pasobra e tabata sinsero i a hasi nos muchu doló. I si mañan nunka un yega? Kiko ba laga sin estrená pa otro estrená? Ken ba laga di stima pa otro stima? Ki palabranan ba laga sin ku ba bisa? Ku kua pordon ba keda riba bo pechu? Na ken bo debe un splikashon? Ken bo a keda sin duna un oportunidat? Pa ken bo mester a sera e porta sin nunka mas wak bèk? Kua aventura ba keda sin hasi? Nos ta warda sin estrená palabra, kompania, sintimentu, soño, solo pa miedu pa frakasá, pa bèrgwensa òf pió ainda, pa orguyo. I asina nos ta bai kalmando e batimentu di nos kurason sin sa mes ku nos ta keda atras den bida pasobra nos ta warda pa mañan. Mañan no ta eksistí. E ta solamente un speransa, un idea ku podisé no yega. Solamente awe a keda nos pa biba. Nos tin ku estrená nos sapatunan promé ku otronan, lucha pa loke bo stima, pa bo soñonan i biba purbando promé ku otronan intentá pa hasi un mihó hazaña. Kòrda, biba e bida! I kada mainta ora nos habri nos wowo den e tera di hendenan loko akí, ta e manera ku Dios tin pa bisa nos, Ba mira, lanta riba, ban, purba di nobo, riska, por ta awe te dia. I si bo faya, no preokupá, ami lo ta aki, i si bo gana, tambe lo mi t'ei. Awe mi tabata n'e mesun lugá kaminda su kurpa ta, i den silensio i ku awa den mi wowo, m'a kòrda su sandalianan pretu. I m'a kòrda ku mi kier a estrená un par di mokasin, pero pa miedu ku nan lo mua, nunka m'a bisti nan. Ki ta pasa si nan a mua? Nan lo seka tòg. Anto ki ta pasa si nan kibra? M'a usa nan. Kiko ta pasa si e no funshoná? Ami a purba. Awor, aki nan pará pensando, Awe ta un bon dia pa estrená sapato, pa kuminsá hasi bo soñonan realidat. Ainda bo tin algu ku bo no a bisti, hasi, bisa? Ba mira, hasié awe, awor aki ta e momento. Traducí for di e gran escritor Gabriel García Márquez, Las sandalias negras. Santa Maria drenta haven Santa Maria I bai mara na Nieuwe Haven Santa Maria Santa Maria drenta haven Santa Maria I bai mara na Nieuwe Haven Santa Maria Hopi hende ta contento Hopi hende ta contento Cu por fin e dia yega Santa Maria Sin por pensa n'un momento Santa Maria Cu nan tur ta na peliger Santa Maria Si por pensa n'un momento Si por pensa n'un momento Cu nan tur ta na peliger Santa Maria Shon Calbao a subi bordo Santa Maria Mane un turista di paseo Santa Maria Shon Calbao a subi bordo Shon Calbao a subi bordo Cu su Tommy Boy su brasa Santa Maria E ke salba Portugal Santa Maria E presidente. Salazar. Santa María, el que salva Portugal, el que salva Portugal y presidente Salazar. Santa María, ay, la, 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 la. Shon Calbauta navega Santa María Vaporiguera tras DJ Santa María Oro plano di Valle Santa María Submarino Bauliche Santa María O bien de Tasiguiele, o bien de Tasiguiele, o bien de Tana Ancha Santa María Nante escribu Santa María Santa María. Nante filma Santa María. Santa María. Enche conta chiste Santa María. Santa María. Ata nosta canta Santa María. Santa María. Pero si no estaba tan a bordo, pero si no estaba tan a bordo, nos la reza Ave María. Santa María. Ay, la, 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 Esei tabata Santa Maria ku nos Rudy Plato. Dushi, asina mester ta nos ta skucha di tur esnan di nos, esnan di nos mes. George Willems, Yu di Maria, mi sa ta kua esaki. Ban skuch'é. Of ta di Pascu esaki ta? Ya ta hopi añ pasá. No, esaki ta di Pascu. Den un stal na Sí, esaki ta di Pascu. Infinito amor di Seth Wright. Loke mi ta sinti pa bo kada dia mas. Ta crece mas y mas cu amor. Un simia cu a emprende den un palo turna flor cu ta bona pa bo so. Fo'i dje prome instante cu nos corientenan a topa otro. A molia un estrago di amor y di ternura cu hamas a transmiti ni maske con ni cuanto mi purba lubida ni maske con ni cuanto Mi bringa pa bo los. Ta mas i mas den mi. Bo ta krese i penetrá. Rais di un sentimentu di su promé inhershon. Pa pari amor, pa duna amor. A nase pa no muri mas. I no tin hende ni nada ku por kibra nos amor. Ni maske kon ni kuantu mi purba lubida. Ni Ni maske kon ni kuantu mi bringa pa bo lòs, ta mas i mas den mi bo ta krese i penetrá, rais di un sentimentu di su promé invershon. Ni maske kon ni kuantu mi purba lubidá, ni maske kon ni kuantu mi bringa pa bo lòs, a pari amor pa duna amor, a nase pa no muri mas i no tin hende ni nada ku por kibra nos amor. Ready and steady? Yeah! Who are you? The Blue Wave! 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 From Curacao to the world, blue and yellow shining bright. Small island, giant dreams. Now the whole world hears our screams. We came from the sea and sun, never scared of anyone. Heart alive, spirit strong. Now the world will sing our song. We, we, we are ready, strong and steady. World Cup stage, yes, we are ready. Proud to carry our flag high. Blue wave rising to the sky. Feel the ocean move. Everybody groove. Hola, blue. Rise and shine. Curacao. Now's our time. Blue wave, blue wave. From Curacao to the world. Hola, blue, hola, blue. Nos ta kla pa bira kampeon. Vamos todos, mira nos hunga. Juegan gol. Samen staan we sterk. Go, go, go. Blue wave, go, go. Curacao. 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 Desde una isla pequeña, hoy venimos listos para ganar. Con orgullo y mucho corazón, representando nuestra nación. Somos fuerza, somos pasión. Todo el mundo siente la emoción. Ven y mira cómo vamos ya. La ola azul nunca caerá. Con coraje y con dignidad, lucharemos con capacidad. Curazao hoy es ganador porque juega con honor. Blue wave, blue wave. From Curacao to the world. Hola, blue, hola, blue. Nos ta kla pa bira kampeon. Vamos todos, mira nos hunga. Juegan gol. Samen staan we sterk. Go, go, go. Blue wave. Go, go, go. Curacao. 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 Van een klein eiland brengen wij onze dromen mee. Sterk van hart en trots van ziel, nu staat Curaçao in het profiel. Samen, zij aan zij, voor ons volk en iedereen blij. Blauw en geel in elk stadion, de Blue Wave gaat altijd door. Wij zijn klaar en wij zijn sterk. Dit is meer dan alleen werk. Heel de wereld kijkt nu mee. Curaçao schrijft geschiedenis. Kòrsou chikí, ku kurason grandi. Nos ta lucha te na fin. Huntu nos por logra mas. El la blota, move rápido, cupas. Tur hende na mundu bin wak nos, sintiendo e ritmo di nos bos. Orguyo nos ta kanta, wey. Kòrsou ta para fuerte. Blue wave, blue wave. From Curaçao to the world. Hola, blue, hola, blue. Nos ta kla pa mundial. Vamos todos, siente más fuerza. Siente la vibración. Juega gol. Curaçao Blue Wave. Nos ta bai weka. Kon ku bo ke, kon ku bo mir'é, nos ta bai weka. E ora eksakto den studionan di Radio Delta ta djesun or i djesinku minüt, kuartu pasá i djesun, aki den studionan di Radio Delta. Kontentu Mama Tis, bo t'ei, bo t'ei, bo ta on, bo ta on ku nos. Na mi wak. Na mi wak. Esaki ta un ku mi gusta. Mi gust'é, mi gust'é, mi tin ku tok'é, ate aki. Eso. Mas mi ta pega na bo, yu. Mas nan papia di bo, mas mi ta pega na bo. Mas tantu insinuashon, mas mi ta sigui stima bo. Mas tantu papia di bo, mas mi ta pega na bo. Mas tantu insinuashon, mas mi ta sigui stima bo. Mas tantu papia di bo, mas mi ta pega na bo. Importante bo ta, hopi importante bo ta, bo tin atencion y ta topico di dia. Nunca preocupa, ora nan papia di bo atrobe, esey ta nifica cu bo ta incomparabel. Mas tantu insinuashon, mas mi ta sigui stima bo. Mas tantu papia di bo, mas mi ta pega na bo. Mas tantu insinuashon, mas mi ta sigui stima bo. Mas tantu papia di bo, mas mi ta pega na bo. Hanna-Barbera ta kreadónan grandi di kartons. Aki nos tin hende ku mes òf mas fantasia. Nan parse eskritor, kompositor, miradó i destino. Nan tin fantasia, ma mi sigui bo rumbo, mi ta ku bo. Mas tantu insinuashon, mas mi ta sigui stima bo. Mas tantu papia di bo, mas mi ta pega na bo. Mas tantu insinuashon, mas mi ta sigui stima bo. Mas tantu papia di bo, mas mi ta pega na bo. Pero, kon preokupá bo ma. Mas nan papia, mas dushi nos bida. Pasó. Woridonan ta sinta reuní. Palombi ken ta bai awe. Woridonan ta sinta konferenshá. Yen historia inventá. Woridonan ta sinta reuní. Palombi ken ta bai awe. Woridonan ta sinta konferenshá. Yen historia inventá. Pero nan ta lubidá. Mas mi ta pega na bo. Pero nan ta Mas mi ta pega na bo dushi asina. Ba drecha mi anochi, esei Moises Ramos ta Den mi canta. tantísimo fiestanan, mi ku mi banda tokando, m'a tira un bista na bar, mira un beyesa sinta torna blou mi kolor favorito. Mesora m'a aserk'é i m'a puntr'é kiko e ta bebe. El a bira kontestá mi, Un biña di un marka diferente. Mi di k'e waiter, Dami un mas, por fabor dami un pia mas. Paso mi n'ke peskif, mi n'ke peskif for de ruki aki. Ai, mi n'por disimulá e kandela di pashon ku a nase den mi. Ai, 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 bo tin mi loko. Mi sa si ta telepatia òf un tiki mágiko, pero loke mi ta sinti no ta parse mi lógiko. Bo tin mi loko. Esei ta verídiko. Mi tin hansha. I deseo di ta ku bo. Ai, dushi pa supia dansflur. Ta masha ratu mi ta lura. E e ta mi gilea. Ora dansflur ta bira skur. Bo baila ta kontagioso. Bo mane mi garganta tin mi loko. Mi ta sinti mi ta enamorado. Poko poko. Ui. Mi sa ki ta un anochi spesial. Tur kos ta bai spontan. I mi tin ku aseptá ku abo, abo so. Eh, eh, abo so. Eh, eh. Epa! Dushi sua. Ate, ta era ba tebe. Ai, kiko mas mi por desea anto. Ey, ki felis, ki felis mi ta. Un muhe balente mi tras para. Pero ora bo abrasa mi, m'a sinti ku shelu a habri pa mi. Mi ta den un nubia, un nubia, un nubia. Den mi barika tin wara wara ta bula. Lo mi malcria bo mane mi por entrega bo tur mi amor. Lo mi malcria bo mane mi por entrega bo tur mi amor. Hey, manera concha riba baranca, duro duro pega, manera Caribe coco. Es un botín mi loco, jolobo, jolo. Ta mata mi pa yega bloquea mi corazón. Mi tin gan'i tene bo mannan i bula. Pasobra esaki si esaki ta un locura. Tin turco, tin turco, tin turco. Un homber ta desea. Ui! Fuji sua sabroso. Ey. Eh, manera concha riba baranca, duro duro pega, manera Caribe coco, es un botín mi loco, jolobo, jolo. Ay, kiko mas mi por desea anto. I nos ta yegando na e ultimo den e parti aki ku ta e parti sekular. Anto mi tin gana di toka esaki e ora ei pa nos sere kuné esaki. Nos ta bai sere kuné. Franklin University makes it possible. Esaki, natural ku no ta esaki. Sorry, sorry, sorry despensa. Awor ta yen di um, esaki. Ilumina, proteha, cuida y guia nan. Esey ta loke. Nos ta desea. The Blue Wave, e ola blou, lo bai representá nos dushi Kòrsou den Mundial 2026. Nos ta pone nan den bo man. Iluminá, protehá. Kuida i guia nan. Kòrsou chikí, pero ku un kurason grandi. Nos yunan ta sali pa lucha sin miedu. Mundu lo wak nan den akshon, pero nos sa ku bo ta bai dilanti di nan. Manera David dilanti Goliat. Bo por hasi imposibel. Bira posibel, duna nan fe. Sabiduria i balor. Pa nan sigui fuerte den bo amor. Iluminá, protehá. Kuida i guia nan, Señor. Iluminá, protehá. Kuida i guia nan. The Blue Wave. E ola blou ta bai avansá. Ku bo man. Poderoso nan lo triunfá. Iluminá, protehá. Kuida i guia nan, Señor. Iluminá, protehá. Kuida i guia nan. Kita tur opstákulo for di nan kaminda. Habri porta nobo pa nan sigui dilanti. Ora e lucha bira fuerte den stadion. Laga nan sinti bo presensia den nan kurason. Hey! Duna nan pasenshi. Union i disiplina. Pa nan move huntu manera un team. I ronda pa ronda. Sigui ku nan, Señor. Te na final ku bo gloria i honor. Nos ta kere. Nos ta spera. Bo ta e forsa ku nunka lo falta. Pa kanta, nos ta alabá. Bo lo sigui ku nos tur kaminda. Pasa. Pasa, pasa, bai. Pasa. Pasa, pasa, bai. Te na final. Te na final. Te na final. Ilumina, protehá. Kuida i guia nan. Señor. Ilumina, protehá. Kuida i guia nan. The Blue Wave. E ola blou ta bai avansá. Ku bo man. Poderoso nan lo triunfá. Biba The Blue Wave. Biba e ola blou. Aplauso pa Señor Dios. Hey! Biba The Blue Wave. Biba e ola blou. Danki, Señor. Ilumina, protehá. Kuida i guia nan. Ilumina, protehá. Kuida i guia nan. Ilumina, protehá. Hey! Hey! Oh, Hey! ilumina, protehá. Hey! Hey! Oh, ilumina, protehá. Kuida i guia nan. Ilumina, protehá. Kuida i guia nan. Iluminá, protehá, kuida i guia nan. I nos ta ban pa un korte komersial i djis nos ta bèk den e parti dushi di Gospel di tur djabièrnè. Your tile and bathroom specialist. Bon bini na Yela! Hum, por fin m'a un lugá kaminda tin hende profeshonal ta traha ku bon beis i ta spesialisá den nan trabou. Aki na Yela tin mosaiko di kalidat, muebles di baño moderno i asta panchi pa dak na e size i e kolor ku mi tin basta dia ta buska. Skapa gasolin i kore dirèkt bin na Yela! Ami ta para pa kalidat pa mi kas, p'esei mi ta skohe pa Yela i laga e ekspertonan regel pa mi. E sèn invertí bira dòbel sigur! Ami ta konfia Yela pa mi kas i mi ta rekomendá abo esaki tambe! Yela! Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist. Ai no. M'a soña ku mi ta den stadion na Merka. Jammer ku ya no a logra yega. Awor aki? Mundial na Kòrsou mes? Ai mai, no worry, unda ku nos ta, nos tin ku apoyá Kòrsou. Ban pa bai Kòrsou, ban pa bai! Ey, wara wara, nos por asina tambe tòg den Kampionato Mundial den sala aki tòg? Sí, bon idea! Ban ban gustá! Mai ta den VIP nos ta aki! Ban Kòrsou, ban, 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 ban! Ban! Esaki ta mihó ku stadion! Tio, kua parti tio bai pasa ku e regalonan? Layo, gol ta kai aki! Ey, un ta tur hende ku tira liña na awa ta piskadó. Wati, bo por basha un diki juice pa mi? Oh, shon! I nos ta bai den e parti dushi di gospel awe djabierne, promé ku nos selebrá nos sabat na bahada di solo. Hala mi baranka. Señor mi tin mester di un milager. Transforma mi bida y mi condicion, Dios. Masha tempo mi por mira luz di dia, nan ta purbando duro derando mi alegria, mirando tur mi soñonan cancelando. Lázaro a tende bo bos ora cu e baranca a ser movi, despues di cuater dia el a revivi. Señor no tin niun otro cu lo por haci'e, ta bo tin e nomber di todo poder, mi ta persisti pa un milager. Hala mi baranka, yama mi na mi nomber, kambia mi historia, reviví tur mi soño, transforma mi bida, hasi un milager, touch mi awor mesora, yama mi na mi nomber. Reviva mi. Señor, mi tin mester di un milager. Transforma mi bida y mi condicion, Dios. Masha tempo mi por mira luz di dia, nan ta purbando duro derando mi alegria. Mirando tur mi soñonan cancelando. Lázaro a tende su voz ora cu e baranca a ser movi. Despues di cuater dia el a revivi. Señor, no tin niun otro cu lo por haci'e. Abo tin e nomber di todo poder. Mi ta persistí pa un milager. Ala mi baranka, yama mi na mi nomber. Kambia mi historia, reviví tur mi soño. Transforma mi bida, hasi un milager. Touch mi awor mesora, yama mi na mi nomber, reviva mi. Abo ta duna bida, bo ta e forsa ku tin den mi. Abo ta Yu di Dios, ku ta alsa mi pa triunfá. Señor di tur kos den mi, i a kaba mi por skucha bo bos, ku ta alsa mi pa mi biba e tur historia di poder. Hala mi baranka, yama mi na mi nomber, kambia mi historia, reviví tur mi soño, transforma mi bida, hasi milager, touch mi awor mesora, yama mi na mi nomber. Esei tabata Hala Mi Baranca y esun cu ta sigui kita otro bunita Todos los ojos le verán Caballo Blanco. Y Saludo toda na Mirna rodilla Braille. se doblará. Toda rodilla se doblará. Vienen las nubes, poderoso y santo, montado en un caballo blanco. Viene el Rey Jesús en toda majestad. Se abren los cielos, todo ojo le verá y viene. Vienen las nubes, poderoso y santo, montado en un caballo blanco. Viene el Rey Jesús en toda majestad. Se abren los cielos, todo ojo le verá. El que ha de venir vendrá. El que ha de venir vendrá. Su cumplimiento está cerca ya. Su cumplimiento está cerca ya. Y viene Vienen las nubes, poderoso poderoso y santo, montado en un caballo blanco. Viene el Rey Jesús en toda majestad y se abren los cielos, todo ojo le verá y viene. Vienen las nubes, poderoso y santo, montado en un caballo blanco. Viene el Rey Jesús en toda majestad, se abren los cielos, todo ojo le verá. Vienen las nubes, poderoso y santo, montado en un caballo blanco. Viene el Rey Jesús en toda majestad, se abren los cielos, todo ojo le verá y viene. Vienen las nubes, poderoso y santo, montado en un caballo blanco. Viene el Rey Jesús en toda majestad, se abren los cielos, todo ojo le verá y viene. Gloria, gloria, Todo ojo le verá, gloria, todo ojo le verá, todo ojo le verá. nubes montado en un caballo blanco. Gloria, gloria, Todo ojo le verá, gloria, todo ojo le verá, gloria, todo ojo le verá. nubes montado en un caballo blanco. E tres kosnan. Tres kos ku si nan bai, nunka no ta bolbe. Tempu, oportunidat i palabra. Tres kos den bida ku tin hopi balor, amor, konfiansa den bo mes i amistat. Tres kos den bida ku no ta sigur, soño, éksito i rikesa. Tres kos ku ta hasi hende hende, trabou duru, sinseridat i kompromiso. Tres kos ku por destruí un hende, alkohòl, orguyo i rabia. Tres kos den bida ku si bo pèrdè ta masha duru pa bo logr'é di nobo, rèspèt, konfiansa i amistat. Push. P ta pa pray. U, until. S, something. H, happens. Pray until something happens. Hasi orashon te ora algu sosodé. Ora no sobra nada mas ku Dios, e ora ei t'e ora ku lo bo realisá ku Dios ta tur ku bo mester. Asina mes, sigur sigur. Ora nos. no sobra nada mas ku Dios, bo ta realisá ku ta Dios ta tur loke bo tin nesesidat i mester di dje. Pa mi Marjorie Noor, tabata un real placer di a traha pa bo awe. Realmente tabata super super dushi, tabata un mainta tremendo. Ku Dios bendishoná kada un di boso. Ku Dios bendishoná kada un di boso. Ku boso tin esun ku ta selebrá Sabat, un Sabat bendishoná, un dushi, dushi, dushi Sabat. Un Sabat yen di amor. Siman pasá nos tabata tin un enkuentro familiar adventista na Rustenburg. Esta dushi, bo ta topa rumannan ku masha ten bon mira. Super dushi, super dushi, hopi bon. Ku Dios bendishoná kada un di boso i mi ta spera pa mira boso bèk djamars. I abo ku no ta selebrá Sabat ainda, un wikènt yen di pas i amor i yen yen kolmá ku Blue Wave. Ni maske kiko pasa, manda positivismo ketu bai pa nan. Maña anochi nan ta hunga pero ey wak, e kuma importante ta ku nan ta bai WK. Pèrdè o gana, WK nan ta bai. Esei ta e bon, toh? Esei ta bon. Ku Dios bendishoná kada un dje mucha hòmbernan aki ku ta den e team tambe di Blue Wave. Manera mi a tende Tai Chong ta bisa ayera, mi mes nos mester di tur, tur 26, konsekuentemente bendishon pa tur 26. Ku Dios bendishoná kada un di boso. Love you so so very mucho. Take care, have a blessed Sabbath y si bo no ta celebra Sabbath, a blessed weekend. Ata mi aki cu Señor, e cancion ta bisa. Ban scuch'e. Atami aki, Señor, den bo presencia. Atami aki, Señor, usami pa bo voluntad. Atami aki, Señor, mi ke duna bo alabansa. Señor, mi ta adora bo, duna bo honor y gloria, alsa bo nomber pa eternidad. Señor, mi ta adora bo, duna bo honor y gloria, alsa bo nomber pa eternidad. Ata mi aki, Señor, den bo presencia. Ata mi aki, Señor, usa mi pa bo voluntad. Ata mi aki, Señor, mi ke duna bo alabansa. Señor, mi ta adora bo, duna bo honor y gloria, alsa bo nomber pa eternidad. Señor, mi ta adora bo, duna bo honor y gloria, alsa bo nomber pa eternidad. Samina mi curason, transforma mi ser, haci mi puro, renoba mi pensamento. Pa mi ser usa pa bo voluntad, ata mi aki. Ata mi aki, Señor, den bo presencia. Ata mi aki, Señor, usa mi pa bo voluntad. Ata mi aki, Señor, mi ke duna bo alabansa. Señor, mi ta adora bo, duna bo honor y gloria, alsa bo nomber. Dies mandamentu pa sa kon bira bieu. Unu, Bo ta kuida bo apariensia dia pa dia, drechando manera ta un fiesta bo ta bai. Bida ta e fiesta di mas grandi. Tur dia dal un baño, peña bo kabei, bisti bo paña nechi, tur kos nechi i na òrdu. Bon smak ta por nada. Bisti pa ora ku bo spil wak bo, e ta bira kontentu. Pero no esó, tambe e wowonan di otronan. Dos, No sera bo mes ni den kas ni den bo kamber. Bo tin ku sali kana keiru pasobra awa pará ta putri i mashin ku no ta usá ta jam. Tres, Bo tin ku stima ehersisio físiko mes tantu ku bo ta stima bo mes. Un ratu den gym òf un kaminata rasonabel, paden òf pafó di kas. Bo por maske ta drecha mata, muha mata den bo hardin, kòrta e matanan, kue e flornan ku tin den e hardin, baila maske ta bo so ku bo so. Hasi kualke movementu ku lo kita bo fo'i dje kama òf dje sofa. Kuater, Bo tin ku evitá gestonan di hende bieu ku no ta sirbi. No baha bo kabes, no kròm bo lomba, ni lastra pia. Sòru pa ora bo pasa, hende tira un piropo, manera, Mira un hòmber elegante ei òf Esta un señora bunita. Kòrda, kabei blanku por pinta. I plooinan por kamuflá nan ku un smile grandi, pero lastra pia, esei sí ta mustra ku bo ta birando bieu. Kana fuerte i rígido, kana ku smak. Sinku, Lo bo no papia di bo edat, ni bo n'ta keha di loke nan ku bo ta sinti, pasobra lo bo kuminsá kere ku bo ta mas bieu i mas malu ku realmente bo ta. Hende no gusta tende historianan di hospital. Ora hende puntra bo kon ta ku bo, bo ta kontestá, Hopi bon, tremendamente bon. Seis, Bo tin ku kultivá optimismo den tur kos. Duna un bunita kara maske kos no ta dje bon ei. Sea positivo den huisio. Sòru pa bo tin un bon humor den kada palabra. Kara sonriente. Sòru pa bo no ta un hende grandi amargá, pasobra bo tin e edat ku bo mes ta representá. Bira bieu no ta e añanan ku bo tin, sino bo estado di ánimo, pasobra kurason no ta bira bieu, ta bo kueru t'esun ku ta ploi. Shete. Lo bo purba di ta útil pa bo mes i pa otronan, pasobra bo no ta niun parasit, ni palu bieu, ni un taki bieu dje palu di bida. Yuda bo mes te kaminda ta posibel, i ora bo ta yuda, yuda ku un sonrisa, un konseho, un servisio. Si un hende pidi bo bai hasi nan un fabor, hasié ku smak. Si nan manda bo bai un mata, bai hasié ku smak, ku amor. Ora bo habri pa otronan, lo bo no tin tempu pa pensa riba tur e achakenan ku bo mes tin. Ni bo n'ta pensa ku bo ta bo so i angustiá. Ta te ora bo habri e pinda bo ta topa e almendra. Ocho. Bo tin ku traha ku bo mannan i ku bo mente. Trabou ta e terapia infalibel. Kalke aktitut laboral, sea intelektual òf artístiko. Hasi algu, kiko ku ta ku bo por hasi. Toka, artesania, lesa, baila. Trabou ta e bendishon pa kalke enfermedat. Si ya bo ta un penshonado, Yuda den aktividatnan di servisio. Bai yuda na hospitalnan, asilonan, iglesianan. Semper nan tin mester di mannan ku ta yuda i abo lo ta einan pa yuda. Nuebe, Lo bo mantené bibu i kordial e relashonnan humano, naturalmente esnan ku tin di haber ku e hogar. Integrá bo mes ku kada miembro di bo famia. Einan lo bo tin oportunidat di kombibí ku muchanan, hóbennan, adultonan. E showcase perfekto di bida. Kombibí pero sin drenta den nan problemanan, a ménos ku direktamente nan pidi bo un konseho. Pero si nan no pidi bo, no dun'é. Kòrda, mira, skucha i keda ketu. Dies. No pensa ku tur e tempu ku a pasa ta mihó. Esei no ta bèrdat. Lo mihó tin ku yega ainda. Stòp di ta kondená na bo mundu i maldishoná bo momentu. No bisa kada bia, Kosnan ta bai malu. Ten mi ten mi ta kòrda. No! No biba di rekuerdo. Mira futuro ku alegria. Traha plan manera kos ku ta diesocho aña bo tin. Pasobra nos tur ku ta ser humano ta manera luna, nos ta destiná pa duna lus, i meskos ku solo, destiná pa duna kalor. Esaki ta e dies mandamentunan pa yega behes ku dignidat. Tin momento ku mi karga ta duru. Tin momento ku mi ta comprende. Pero mi sa ku bo ta kana ku mi. I mi sa ku bo tin mi tene. Satanas ke bin purba Jesús, bo t'ei scuridad, rondona mi, bo luz t'ei sigur, bo palabra Jesús ta mi sosten i mi sa Ku bo tin mi tene. Señor Hesus, abo nunka a faya mi. Den tormento bo a yuda mi vense. Bo gracia, Señor, e ta suficiente. I mi sa cu bo tin mi tene. Satanas e bin purba Hesus. Bo t'ei scuridad, rondona mi bo luz, t'ei sigur bo palabra Hesus ta mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. O Señor Hesus, mi sa ku bo tin mi tene. Mi bida ta den bo man, i tur loke mi tin i tur loke bo a duna mi ta wardá, pasobra bo tin mi den bo man. Esaki mi ta gradisí bo awe, pasobra bo tin nos tene, nos ku ta sirbi bo, nos ku ta kere den bo, bo tin nos tene awor i pa semper. Satanas ke bin purba Hesus, bo t'ei skuridat rondona mi bo lus t'ei sigur bo palabra Hesus a mi sosten i mi sa ku bo tin mi. Mi sa ku bo tin mi tene. Lanta nos bos ban kanta grandesa di Kòrsou. Kòrsou isla chikitu, baranka den laman. Kòrsou nos ta stima bo ariba tur nashon. Bo gloria nos ta kanta denter nos kurason. Nos pueblo tin su lucha, ma semper nos tin fe. Di logra den tur tempu viktoria ku trabou. Ban duna di nos parti p'e isla prosperá. Laga nos uni forsa pa asina triunfá. Nos patria nos ta demostra honor i lealtat. Meskos na e bandera, union di nos nashon. Nos bida lo ta poko pa duna nos pais, luchando uní pa libertat, amor i komprenshon. I ora nos ta leu fo'i kas, nos tur ta rekordá. Kòrsou su solo i playanan, orguyo di nos tur. Laga nos gloria Kreador tur tempu i sin fin. Kel a hasi nos digno Di ta yu di Kòrsou, di ta yu di Kòrsou. Tur momentu di dia nos ta huntu ku bo. Animo den bo tristesa Comparti bo alegrianan Nos ke ta bo amigo fiel Nos ke ta bo amigo fiel Delta 92 Radio Educativo, educativo Radio oh, educativo oh, oh, mm. Delta 92. Bo ta den sintonia di Radio Delta 92.7 FM. Su numero di telefon pa saludo ta ocho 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 sero dos sero sero. Na Bali, tres pia ocho sero un binti of ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Nos email adres ta info at radiodelta 92.7 dot com. Radio Delta, bo radio edukativo, ta desea bo un dushi sintonia. Radio Delta, bo radio edukativo. Danki pa skucha. Ku plaser nos ta hasié disfrutá. Felis Mèrdia! Felis mèrdia i bon biní den e boletin estelar di Notisia Delta awe den mundu, sperando ku e dia ta bayendo bon pa kada un di boso i ku algun metanan ya a wòrdu lográ pa e mèrdia aki. Bo sirbidó Durley Constancia te un bes mas pa asina por presentá e boletin prinsipal di awe den mundu. I esakinan ta e titularnan. Hende blou bendishoná. Bista fihá padilanti, nos ta move stabil. Nos ta na nos ke bai, nos ta na nos ta bai. Paso nos sa ke nos ta. Trahando duru pa garantisá bo energia stabil. Awa limpi ku ta pagabel i duradero. Nos ta hasiele bon. I nos ta hasié di kurason. Pa nos pais Kòrsou. Pa nos futuro, nos energia, nos ta bida, Aqualectra. Kòrsou a yega mundial, un pais chikí, sin perde niun, foi den bario pa mundial. Bala ta kore mas ku mundu mes, i nos ta gradisí. Tu bandera ta guaya den e brisa. Nos a yega mundial, skibi nos nomber den historia, please, please, please. Un soño for di antes, otro a cuminsa awa a logra. Ergilio Hato, Pantera Negra, horando bida na bo manera, yeah. Orso. Kòrsou a yega Mundial! Esaki ta e legado di un pueblo orguyoso i resiliente. Awor mas ku nunka, ban sigui kere den nos mes, huntu! El Tributo. Honrando bida na bo manera. Di akuerdo ku nos Prome Minister, durante di un diskurso mester tin kurashi pa tuma desishon si asta Esaki ta kontra di lei. Relashoná tambe ku aktividatnan ku polis mester a duna durante di dianan i oranan ku ya tambe a transkurí kaba. Nos lo entrevistá inspektor di Kuerpo Polisial den persona señor Imro Zwerver pa loke tambe ta trata e desaroyonan aki. Konseho di Apelashon di Ámtenarnan retiro di veterinario Nicolino no tabata hustifiká. Pues, e ora ei gobièrnu lo mester tum'é bèk den servisio. Ladron di vehíkulo ta sigui aktivo, nan ta bai ku portanan di outo den kas aki un Toyota aki. Model nobo nobo tambe causando daño na e doñonan di vehiculo y tambe esnan cu a yuri auto na e momentonan ey. Ministerio Publico ta haña cu ta tira falta riba cuerpo policial pero esnan responsabel no ta cuerpo policial sino ta e polisnan mes. Organisashonnan di resiklahe di plastik ta firma petishon huntu den preparashon pa Ocean Day. Tur esaki na i mas, ora nos bolbe den Notisia Delta pa awe sinku di yüni di aña binti binti seis. Ai no. M'a soña ku mi ta den stadion na Merka. Jammer ku ya no a logra yega. Awor aki, mundial na Kòrsou mes. Ai mai no worry, unda ku nos ta, nos tin ku apoyá Kòrsou. Ban pa bai Kòrsou, ban pa bai! Ey wara wara, nos por ta sinta tambe tòg den kampionato mundial den sala aki tòg? Sí, bon idea! Ban mangusa! Mai ta den VIP nos ta aki. Ban Kòrsou, ban, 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 ban! Ban! Esaki ta mihó ku stadion. Tio, kua parti tio bai pasa ku e regalonan? Layo, gol ta kai aki. Hey, un ta tur hende ku tira liña na awa ta piskadó. Wati, bo por basha un diki juice pa mi? Oh, shon! Segun Prome Minister Gilmar Pisas, ku Aqualectra logra yega na e punto mas alto den e kuadro di konstrukshon dje planta di salu, esta Salu Power Plant, mester ser konsiderá komo algo históriko. Pero meskos ku kualkier otro proyekto, esun aki tambe tabatin su desafionan. Tin di rekonosé ku e proyekto aki tabatin su opstákulonan. Segun e mandatario, e planta di koriente aki ta bai krea hopi posibilidat pa Kòrsou i lo por kumpli ku e demanda haltu ku tin pa koriente den kuadro di nos desaroyo ekonómiko. Ku e planta aki ku a yega na su punto mas haltu riba e tereno di Two Bays, Isla lo ta bai tin garantia ku koriente no ta bai i tambe maksimalisá e demandanan ku tin. Biniendo bek riba desafio i obstákulonan, señor Gilmar Pisas a elaborá bisando ku ora bo ta den gobièrnu, bo mester tin kurashi pa tuma desishonnan ku ta na interes di pueblo i kisas kontra di lei. El a rekordá bisando anteriormente su gabinete a traha den un sistema di koalishon, pues ku otro partido, pero no ta tin kurashi pa tuma sierto tipo di desishonnan. Si bo no tin kurashi pa dal sierto pasonan, tin chèns ku bo ta perhudiká e pais innesesariamente. Segun Prome Minister hopi hende ta bisa ku no por tuma desishonnan sin mas tin bia pasobra bo tin ku tene kuenta ku lei. Pero ora ta trata di interesnan general bo mester tin e kurashi di tuma desishon i es mas, korte mes ta bisa despues ku interes general tin prevalesé riba lei. Den pasado tabata diferente kaso kontra gobièrnu i den hopi dje kasonan e gobièrnu a rason pasobra e interes personal ta pisa e interes general ta pisa mas. Na momento ku gobièrnu a sinta su so, desishonnan a ser tuma, kosnan a kuminsá kana Den e proyekto aki di Salu Power Plant mes a surgi tardansa dado momento su no por a duna permit pa hasi trabounan. Pero awor asié, no tin kurashi pa skohe gobernantenan ku tin kurashi, nos ta keda patras, esei ta kos ku hopi hende tin miedu di dje. Dor di a tuma desishonnan permitan por a yega pa dal bai ku tambe e trabounan. E tribunal di Korte Apelashon ayer a kontinuá ku e kaso di tiroteo ku morto despues di un persekushon. Den e kaso aki dos agentenan polisial SS i JB ta involukrá huntu ku miembro di VKC di e inisialnan HH. Ta trata di e kaso ku a tuma lugá 27 di sèptèmber di 2001, unda ku a kosta bida di Andy Casi di apenas 18 aña di edat. Siman pasá e tribunal a skucha Tambe loke ta trata hefe suplento di Cuerpo Policial señor Sambe y sector manager di IBTORV señor Truman. Ambos a elabora riba pruebanan cu cada agente mester pasa cada seis luna pa por carga arma y tambe kico lo tabata proceduranan cu nan lo haci den e caso asina aki. Relaciona cu tur esakinan señor Sambe a bisa mirando e situacion si e lo a sigui e procedura manera mester ta casi henter cuerpo lo mester keda desarma y bay tras di kantoor. Ayer durante e kontinuashon den e kaso es a pone miembronan di VKC, entre otro HH, kiko ta e training ke ta haña, el a bisa ku el a haña solamente training básiko. Esei ta nifiká ku no haña un training kon pa hasi detenshon ni kon pa tira den un tipo di kaso asina ke pasó e no ta agente polisial ni no tin e siensia di kiko e sistema ta enserá. Pa loke ta trata agentenan polisial de laatste bia ku ambos a haña training un tabata 2018 E otro tabata na binti binti, siendo e pruebanan mester tuma lugar kada seis luna. Ariba esaki abogado general a duna di konosé ku por benta falta riba Kuerpo Polisial Kòrsou, pero en realidat kada un di agentenan aki ta responsabel pa nan aktonan. P'esei ta haña ku nan ta kulpabel di morto di víktima. E agente JB a bisa ku e kaso aki tin hopi impakto riba su bida i tambe bida di e famia. Pues ta un situacion sumamente por bisa lamentabel cu a tuma lugar unda e caso mester bay apelacion y tambe prome cu e caso aki e ta un mail caminda ta rechasa pa e funcion di team di aresto despues di a pasa tur prueba cu exito. El a bisa di hasta sufri un daño na su pia durante di e trennan pisa y pa cu esaki mester a paga un terapista pa yud'e. E mainta promé ku e kaso sigui e tende ku e ta keda rechasá pa bira miembro di e tim di aresto pa motibu dje kaso aki. Pa loke ta trata otro agente i miembronan di VKC a duna di konosé ku e kaso tambe a hasi impakto riba nan bida. Nan di sinku aña ta bai bin den e kaso aki i esaki no ta nada agradabel. Representantenan di Slachtofferhulp ku ayera a papia na nòmber di e famia di víktima a bisa ku e famianan tin hopi doló te ku awe. Segun e organisashon Slachtofferhulp E famianan a bisa di tene tur tipo di gañamentu durante di e kaso, pero for di niun di agentenan su boka nan no a tende palabra despensa. Di parti defensa tur tres abogado a bisa ku e situashon di agentenan ayanan aden ta pa falta di Kuerpo Polisial Kòrsou. Mirando ku nan no a sigui e prosedura na manera mester ta, p'esei ta pidi pa absolvé nan kliente di tur kulpa. Riba e dia a drenta informashon di un toko chines riba Dòkter Marweg, tres hòmber armá a kometé atrako. E agentenan mobilisá p'e sitio pero a topa nan riba kaminda. Despues di persekushon i intento di huida, polis a lòs tiru dirigí riba e outo di fuga, unda ku Nicasio tambe tabata den. Dia sinku di febrüari último e kaso keda tratá den Korte Apelashon despues ku Ministerio Públiko a apelá e desishon di Korte Promé Instansia durante tratamentu. Den Korte Apelashon Ministerio Públiko a hasi demanda di 180 ora di trabou, den kual 90 kondishonal, mas dos aña for di servisio di gobièrnu mará na un aña di prueba pa e agentenan. E sentensia mester a keda presentá pero Tribunal di Hof a duna loke ta trata tussenvonnis. E tribunal a splika ku durante deliberashonnan a konkluí ku investigashonnan no ta kompleto i kier sa si agentenan a kumpli ku entrenamentu di tira manera mester ta. Esaki tabata motibu ku señor Sambo i Truman a bin duna un splikashon amplo kon e prosedura lo mester a bai pero ku lamentabelmente pa kuerpo polisial no tabata e kaso. Despues di a skucha tur hende i tur detaye tribunal a bisa ku lo sera e kaso i dieseis di yuli lo tuma un desishon mesora. Organisashon Ehekutivo di Kuido Hudisial, UOJZ, di Ministerio di Hustisia a organisá ayera na Valley CCV Willemstad un klínika di futbòl pa hóbennan ku ta den kuido hudisial. E aktividat tabata spesialmente pa hóbennan ku e organisashon ta guia di reklasero hubenil òf tutela familiar. Ta trata di hóbennan ku ke duna un oportunidat pa eksperensiá algu èkstra, pasa tempu den e kuadro di Blue Wave Nation ofresé nan un dia agradabel. Tambe ta hóbennan ku ke mustra apresio pa e pasonan positivo ku nan ta hasi. E organisashon ta mira e aktividat komo un eksperensia balioso pa nos hóbennan, ku den otro sirkunstansia posiblemente lo no haña oportunidat manera esaki. Den e aktividat diferente elementonan edukativo pa e hóbennan a presentá. Den e guia di UOIZ ta brinda, ta enfatisá e importansia di pensa bon tokante e futuro, motivando nan pa sigui persiguiendo nan propio soño i meta den bida. I tambe ayer tabatin premio pa e ganadónan manera un hungadó mas amigabel, e hungadó mas di ekipo i tambe otro kategorianan. Di oran di atardi hóbennan a keda risibí manera festivo riba e kancha di futbòl. Nan a haña guia pa dos entrenadó di futbòl ku a hasi atardi eksperensia deportivo i tambe unu dibertivo. E atardi tabata yen sorpresa pa e hóbennan pasobra nan por biba un berdadero eksperensia di Blue Wave Nation. E klínika a terminá te di oran di atardi. Pues esaki tabata un aktividat ku parti Ministerio di Hustisia a organisá pa e hóbennan den kuido tambe hudisial. Permití nos bai un break komersial. Ora nos a bèk, nos tin mas informashon. Ai no. M'a soña ku mi ta den stadion na Merka. Jammer ku ya no a logra yega. Awor aki, mundial na Kòrsou mes. Ai mai no worry, unda ku nos ta, nos tin ku apoyá Kòrsou. Ban pa bai Kòrsou, ban pa bai! Ey wara wara, nos por asina tambe tòg den Kampionato Mundial den sala aki tòg? Sí, bon idea! Ban mangusa! Mai ta den VIP nos ta aki! Ban Kòrsou, ban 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 ban! Esaki ta mihó ku stadion! Tio, kua parti tio bai pasa ku e regalonan? Layo gol ta kai aki! Ey, un ta tur hende ku tira liña na awa ta piskadó. Wati, bo por basha un diki juice pa mi? Oh, shon! Mmm, e comida di si ta smaak dulce y sabroso atrobe. Ma bon, papacito, ta bo so ta papia? Mama, bo ta net mi ta bisa ta ki bo ta haci e cuminda cu semper ta smaak bon asina. Tremendo! Wel, papacito, laga mi bisa bo, no ta un secreto cu pa basta rato mi ta haci uso di Favora, e consome campeon mundial, pa sazona y prepara nos cuminda na mi dudu. Wel, wel, dushi, p'esey mi ta sigui stima bosnan tur dos, tanto abo, pero principalmente Favora. Dushi, yu! Favora, obtenibel na tur bon toko, mini market y supermercadonan. Agente distribuidor, Satex Agencies, ocho seis ocho, seis un sinkuenta i sinku of ocho seis ocho, sinkuenta i sinku diestres ta nan number di telefòn. Mmm, Favora ta kompleto! Bo ta buskando un marki tai i no ta haña na Kòrsou? Nos ta special order esaki pa bo. Markanan manera Bridgestone, Continental, Michelin, Pirelli i hopi mas. No lubidá riba nos marka Hi-Fly ku mas di nuebe aña na Kòrsou kaba i tambe nos Window Ceramic Film. Pasa, bèl òf app nos na sinku 12 sero sero 51. Tire Service del Caribe ku mas di 45 aña dunando bo un bon servisio i bon kalidat. Durante tambe di loke ta trata e reunion ku a tuma lugar den Parlamento di Kòrsou nos lo bai reprodusí pa bo tambe deklarashonnan di parlamentario pa frakshon di Partido par alabes lider polítiko den persona tambe di señor Quincy Girigori. Ke gradisí Minister pa e kontestanan den promé instante. Mi ke gradisié pa Básicamente scucha Parlamento, mi punto cu mi a dedica atencion na dje tabata henter e borgsom, uso di borgsom, peliger mará na e borgsom y un peticion pa laga un profesional, un instituto profesional atende cune y of kite for di deman di politica. Minister a mustra mandando e nota di cambio cu el a bay di acuerdo cu e linea di pensamento di Parlamento ey y manera mi a bisa for di trempan for scuchando Minister den e ultimo reunion ta importantisimo pa scucha di Parlamento. Mi importantísimo pa mira ku ministernan ta willing pa skucha, skucha di oposishon, skucha di koalishon asina hasi e kambionan nesesario. Anto e ta mustra un bia mas kon bo tin ku trese protekshon pa komunidat di sierto temanan asina aki. Anto e sakamentu di man di kosnan ku por ta kontroversial fo'i di man minister ta pone mi pensa riba un asuntu ku nos a skucha ayera, señor presidente, ku ta e kaso di e veterinario dòkter Dwarkasing. Ku ta un kaso ku a hala mi atenshon hopi pasobra ta un kaso ku a hala publisidat enormemente, ku ta un kaso ku a hasi hopi hende tristu ku a kita bida di dos kachó chikitu. Sinembargo, despues di investigashon, hues a konkluí ku e loke gobièrnu a hasi ta simplemente inhustu. E hòmber tin ku bai su trabou bèk. E ta mustra bo atrobe kon un minister ta bira tuma un petishon, un desishon kontra un ámtenar den e kaso aki, kompletamente riba base robes, kompletamente inhustu. E ámtenar su outo a wòrdu kimá, el a wòrdu mandá kas, salario a wòrdu pagá. Pa awe, danki Dios, bo tin hues ku ta bisa gobièrnu tur e kos ku bo hasi ta kompletamente inkorekto, pasobra simplemente bo no por akusá e hòmber di kosnan ku a bai robes of ku por a bai robes den e kaso aki. Anto un bia mas e ta mustra bo e importansia di bo protehá komunidat kontra na mi e desishonnan inapropiá ku minister por tuma. Dus mi ta gradisí minister pa skucha i mi ta konfia ku nos lo sigui dilanti di e forma di traha aki kaminda ta skucha parlamento i ta trese kambionan ku parlamento ta sinti. Danki, señor presidente. Asin ke tambe bo por a skucha loke ta trata disertashon di parlamentario e lider di frakshon di partido par den persona tambe di señor Quincy Girigori. Morto ta algu ku nos niun no ke deal kuné. Sin embargo nos tur lo haña nos ta enfrent'é. Den momentunan difísil lo bo ke ta den bon man. P'esei nos di Agencia Funeraria El Consolador ta akinan. Manera bo biba ta importante, manera bo ta bai tambe. Laga kada momento konta El Consolador. Djasabra anochi shetor, Radio Delta ta presenta Hattrick Blue Wave 2026. Delta Sports Center lo tei ku hopi informashon i análisis di FIFA World Cup 2026. Ku analistanan Ricardo Rafa Rafael, Michael Sprott, Eldon Pepi Sulwaran, Jefferson Jeff Durezen i diferente invitado spesial. Naturalmente nos no ta lubida riba e ora blou, Team Kòrsou! Djasabra anochi, Sheto! Paso análisis di Mundial 2026 no ta kompleto miéntras e no zona aki na Delta Sports Center. Deporte na pechu! Yela yela yela. Your tile and bathroom specialist. Bon bini na Yela! Hum, por fin m'a un lugá kaminda tin hende profeshonal ta traha ku bon beis i ta spesialisá den nan trabou. Aki na Yela tin mosaiko di kalidat, muebles di baño moderno i asta panchi pa dak na e size i e kolor ku mi tin basta dia ta buska. Skapa gasolin i kore dirèkt bin na Yela! Ami ta para pa kalidat pa mi kas, p'esei mi ta skohe pa Yela i laga e ekspertonan regel pa mi. E sèn invertí bira dòbel sigur! Ami ta konfia Yela pa mi kas i mi ta rekomendá abo esaki tambe! Yela! Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist. Relashoná tambe ku e reunion públiko ku tabatin den Parlamento di Kòrsou tokante di e por bisa e konsepto di lei pa kambio di buki di Kódigo Penal i tambe buki di proseduranan penal nos lo bai reprodusí pa bo tambe disertashon den di dos tanda pa parlamentario pa frakshon di partido Manpen den persona di señora Suzanne Camilo Reyma. Mi tambe na promé lugá ke ekspresá mi apresio ku minister ta skucha Pasobra hopi bia nos ta prepará, anto ta tur minister, anke kon bo bo prepará, kon bo bo argumentá, tini e, laga mi bisa, sabiduria di tòg ke wak na unda e por topa parlamento òf anto ta keda para gewoon riba su punto. Ke men mi ke tòg duna un un ekspreshon di apresio ku minister a skucha. Minister a skucha e parti di turismo ku ta un kos ku a biba fuerte ku hopi di mi koleganan a bisa ku no ta bon pa hasi e distinshon ei pa bo no haña ku otro gruponan vulnerabel ta bira mas e punto kaminda e atrakadornan ta bai konsentrá riba dje. Minister skucha tambe e pida kaminda komo parlamentarionan nos ta hopi inkomodo ku e pensamentu, manera nos a bisa pa futuro, future proof, bo no sa ken t'ei ku lo tin un minister ku tin un posibilidat asina di un zekerheidstelling den su man. Minister saka esei tambe afó, ke men mi ta kere ku minister ta bai haña un sosten total di parlamento. Paso ora bo scucha, bo yega na na cosnan cu e Parlamento ta preocupa, bo ta kita nan, un ta keda motibo pa e Parlamento no sostene bo. Un preocupacion mi a keda cune, pero mi ta kere ta mas un cos pa Minister elobora riba dje pa e ta den, mene mi colega a papia di leynan cu bo ta wak weg historisch, kico tabata intercambio, ta dicon Parlamento pone su mes riba un posicion di con e minister a laga nos bisa adapta. Esaki ta un punto cu ami ta keda preocupa riba dje cu ta e punto dje definicion di terorismo. Mi ta compronde di nos trahadornan di ley di gobierno, nos expertonan cu nan ta usa e formulacion cu ta wordo usa internacional, pero toch lo mi ke pa esey Minister duna un splikashon pa e bai den notulonan di e reunion. Dikon mi ta bis'el? Ami por kòrda, i kisas no ta tur hende den e sala ta kòrda, ku ora lamentabelmente un miembro di parlamento a wòrdu asesiná den flor di su bida, ku tabata señor Helmin Wiels, ku tabata tin algun hóben ku a bini ku un Masha masha mal wega mes di pone riba YouTube un film chikitu kaminda nan a hunga manera ta teroristanan ta i e tempu ei nan a wòrdu persiguí i si mi no ta erá nan a wòrdu kondená i si mi no ta erá asta te na Hoge Raad pa terorismo. Anto mi konosé e hóben aki, pero ami ta un tipo di persona ku mi ta haña ku eigenlijk e kondena ta bai muchu leu pasobra pa sobrá di e hóbennan aki su bida nan nan por bai masha hopi pais. Pasobra ora bo tin ku yena e lista, bo tin ku yena si bo a yega e wòrdu kastigá si òf no. Anto ami ora bo ta atendé ku hóben asina lo a preferá por ehemplo pa bo duna nan pa mi parti un taakstraf di un aña mes ku nan tin ku bai tur nan tempu liber por ehemplo na un kas di hende grandi òf limpia kante kaminda en todo kaso yena masha hopi ora e trabou pa nan bin bei òf bai pa mi parti kana ku nos dienst ku ke men ku nos dienstplicht algu fuerte pero no algu ku lo a keda pa semper riba nan karchi di kastigu i ku hopi kaminda nan no por bai. Ta p'esei mi ke pa Minister wak e punto ei duna un splikashon ku ta bai den e notulonan kon nos tin ku mir'é i pa Ministerio Públiko tambe komprondé ku e idea si e kos aki ta internashonalmente e minister mester kumpli kuné un bia mas. Nos frakshon no t'ei pa stroba kumplimentunan internashonal. Ero nos lo karga kuné pero nos ke si Pa e cosa aki ta hopi cla pa Ministerio Publico cu no ta bay pa simpelmente masha lié bisa cu hende tin oogmerk di terorismo pasobra e tabata tin oogmerk di yag comunidad den spantu of comunidad ta spanta y hende ta spanta pa yen cos cu eigenlijk si nan ta poco mas nuchter men Hulandes nan ta bisa bo no ta spanta ke men Ami lo bisa no muchu lié un hende mester por wòrdu persiguí pa e oogmerk aki. Pasobra promé bo yega einan, ya kaba tin hopi otro echonan kastigabel ku el a kumpli, ku el a kometé i ku bo por kalifiká e delito ku el a hasi kuné. Ke men, e pida aki ku ta bin aserka e mester ta duidelik pa Ministerio Públiko i duidelik pa Korte ku nos komo parti, komo ko-legislador ta haña ku e sirkunstansianan mester ta ègt hopi real, hopi pisá i no ku un mal wega di un par di hóben por para bira un kos ku ta persiguí nan pa restu di nan bida. Nan ta bisa semper everyone deserves a second chance, e hóbennan aki no a haña un second chance. Dus esei ta e úniko punto ku a sobra di nos preokupashon. So mi ta ripití loke lider polítiko a trese di e parti Betty Stories ku un splikashon ku e ta den e nótulonan. Mi ta kere nos por evitá ku e kos aki por bira muchu lié. Kalke abogado a risa e ta kue gewisselde stukken nan e tin ke den su pleitnotitie e por defendé Foral ora ta trata di hende hóben den un kaso similar. Mi ta kere lo tin algun hende den e sala aki ku tambe por kòrda kiko a sosodé diestres aña pasá. Masha danki, señor presidente. Asina ku tambe bo por a skucha disertashon di parlamentario pa frakshon di partido Manpen den pasado di señora Susan Camilla Römer. Permiti nos bai un break comercial ora nos ta bek nos tin mas informacion. Prome cu solo sali nos porta ta abri aki na supermarket Bon Bini pa duna servicio na grandi y chiki Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon Bini ta bon, Bon Bini ta bon, bo canta warda bo ni bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresco, tur sorti carni, lek barata, pan cayente, busca di bo dushi crioyo. No bai niun caminda, ta bon bini ta bo cas. Wow! Abo deportista y claro, abo cu ta traha duro tur dia y bo ke algo pa yuda bo boost bo curpa, mi ta recomenda bo Strong Shake! E tin vitamina y mineralnan pa asina yuda sostene bo parti nutritivo y keda salú. E ta mas nutritivo i e tin e mihó i dushi sabornan manera vanilia, banana, chukulati i e favorito di mi ku ta strawberry dushi hom. Strong Shake ta optenibel na tur toko i bon supermerkado. Satex Agencies BV ta su agente distribuidor. Telefòn ocho seis ocho, seis un sinkuenta i sinku. Mmm, dushi yu Strong Shake! Bo ta buskando un marka tai i no ta haña na Kòrsou? Nos ta special order esaki pa bo. Markanan manera Bridgestone, Continental, Michelin, Pirelli i hopi mas. No lubidá riba nos marka Hi-Fly ku mas di nuebe aña na Kòrsou kaba i tambe nos Window Ceramic Film. Pasa, bèl òf app nos na sinku diesdos, sero sero 51. Tire Service del Caribe ku mas di 45 aña dunando bo un bon servisio i bon kalidat. I relashoná relashoná tambe loke ta trata elekshon ku di direktiva ku a tuma lugá di e organisashon di NAPB. Nos a sostené entrevista ku lider di e organisashon reeligí den persona di señora Thais Isidora Lowayu pa loke tambe ta trata e elekshon kon el a tuma lugá. Na kontinuashon, reakshon di lider di sindikato NAPB den persona di señora Isidora Thais Isidora Lowayu. Bo sa si mi ta tin un entrevista ku bo awe mainta? Lo atendé mi bisa sigur ku mi ta hopi decepshoná anto ku pa e trabounan ku a ser hasi anto ku e opkomst ku ta tin pa votashon etcetera etcetera. Pero despues ku mi a papia ku un sindikalista di hopi aña i tambe eksperensia anto el a splika mi ku e problema no ta sinta na mi persona, e problema ta gewoon e sistema ku ta hiba sindikalismo den e de lastu añanan. El a bisa mi tambe si bo wak otro sindikatonan na momento ku nan tin elekshon tampoko nan no tin hopi opkomst pa votashon. E parti di grupo di preshon, e parti di revolushonario, hopi kos a kita, anto esei por ta un di e motibunan. Tambe motibu di por ta ku komunikashon pa ku e miembronan, lubidá ta ki dia ta votashon etc. Eseinan tabata duidelijk, pero e punto ta ku den e direktiva nobo na momento ku nos tin reunion, nos lo reuní riba esaki tambe anto pa nos wak na unda e minpuntonan ta pa nos por traha mas duru riba esakinan tambe. Señora Loeyu, apesar ku e hendenan ku a vota tabata e laga nos bisa e kandidato a bota bebou, kon a bai ku e votashon? O ya, e votashon a bai ku nos a tin shen diesocho òf shen diesnuebe persona ku a vota, di kual un tabata inbálido, dus shen diesocho. I di e shen diesocho nan, 69 vota pa mi persona i si mi no ta erá 48 pa e otro kolega. Nos a komprendé ku tabatin kampañanan ku a riba kontra bo persona. Ki bo por konta nos tokante esaki, señora Loyo? Bo sa ta kosnan ku ta yega na bo na nos òf na ami su orea sigur. Seka miembronan mes tambe ku ta bin splika bo ku ya ta tin kontra kampaña, ta tin mentiranan, ta tin appnan ku ta bai rònt, kosnan riba Facebook. Ami souiso mi ta tin tempu pa e kosnan ei pasobra mi tabata den opleiding. Anto apesar di esei masha tempu mi a bira un hende ku ta na momento ku bo ta un peliger òf ku bo ta importante hendenan ta hasi e kosnan asina. Dus ami sigur ta sinti mi importante, mi ta un muhé masha humilde, luchadó, anto esei lo mi keda tambe. Anto semper mi ta bisa mala fe no por gana buena fe. Dus e miembronan ta esnan ku ta skohe i na momento ku si nan lo a skohe ku nan ta haña ku mester tin kambio, lo mi a respetá esaki tambe i sigui padilanti. Aktualmente awor aki ta mi mes pa di tres periodo lo keda Ku poder di Dios, presidente di e sindikato i lo hiba e sindikato riba e mesun manera furioso i e mesun manera ku nos tin ta hasi el i di mes tambe ku algun kambio kaminda ku miembronan mes lo geef aan den ki direkshon nan ke mira mehoransa. Señora Loa yo, cu e laga nos bisa e presencia apou di e membresia pa vota, e eleccion aki toch ta balido? Tin un criterio pa bisa cu e eleccion no ta balido pa motibo di e cantidad di hopi bo asistencia? Con tin cu mira esaki? No. Den nos statuto ta papia gewoon di e miembronan cu bini, esey ta e esey ta loke cu bo tin cu como e cos ey conta, anto esey ta Loke ku bo tin ku respektá. Dus e no ta mará na twee derde deel òf tantu miembro, si bo tin tantu anto e ta tantu parti, no. E no ta mará na esei. Si semper ta e ta un peliger na momento ku miembronan no bin vota pasobra e ora ei bo no ta haña un bista presis eigenlijk kiko e miembronan ke. Pero pa ku nos statuto i nos huishoudelijk reglement el a kana segun e reglanan. Señora Loa yu, ora ku nos wak ku ora e miembro mester algu, por ehempel plaka, kiko ta? Nan ta bini masal pero ora e vota no. Kiko por ta e motibunan pa esaki? Bo sa ki ta pasa asta pa e parti di stem, si bo mira laatste temponan tampoco bo no ta haña bo ku miembronan ta bin masal, ta p'esei mi ta splika ku ta importante pa nos kada unu Bai pone hand den eigen boezem en bai wak eigenlijk kiko e motibu ku e trahadónan no ta yega òf e miembronan no ta yega na nan sindikato. Anto bai traha riba e parti aki bèk tambe pasobra manera nos tur sa sindikalismo semper anto el a wòrdu lantá riba e parti tambe ta pa bo ta pa bo defendé e miembro anto bringa pa e derecho ku e tin i inhustisia ku ta tuma lugá kontra di kualke trahadó pa ku e trankilidat, su posishon hurídiko i tambe su veiligheid riba wèrkvloer. Dus años pasá ta p'esei hopi bia nos ta kòrda riba un di mei ku ta arbeidsdag ku hopi hende ta bisa bo pabien pabien pero kòrdando ku hopi sindikalista na Merka a pèrdè bida Pa mi lidernan sindikal kaminda ku nan a bringa pa dieseis ora ocho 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 eigenlijk pa e miembronan, pa e trahadónan, pa e klase trahadó. Dus e tipo di kos ni tin ku bin bèk e parti di sinta na mesa ku a bira algu moderno i bai onderhandel. No ta semper esaki ta trese resultado kuné, anto esei e miembronan tambe tin problema kuné pasobra nan ta paga nan kontribushon pa nan wòrdu debidamente representá. Un pregunta mas, bo menshoná tokante di kontribushon, kuantu miembro tin ta paga kontribushon? Mi a komprendé tin sinku shen i trinta i piku miembronan, tur ta paga kontribushon? Konta nos. Si, omgekeerd, 500, si, 523. Pa bo ta miembro bo ta paga kontribushon, si. Señora Louie, nos ta gradisí bo pa ora yama bo. Danki tambe pa e disponibilidat di a duna informashon na komunidat. Nos lo bay keda pendiente pa loke ta trata e promé reunion di e direktiva nobo aki, pasobra dor ku Na final, pa un organisashon ta salú, mester mester solushoná loke nos bisa inkietutnan ku ta biba bou di e miembronan, mester solushoná por ta kosnan ku straño ku sea e yega di sosodé òf kosnan ku ta tumando lugá pa por ta diferente motibu ku no ta bin públiko o tambe ku dado momento ora bo mira sierto movidanan di miembronan di organisashon Pa e ta saludabel mester tackle di un forma wak dikon kon bini por ta asistencia bien abou of ora hende mester lucha pa algo tampoco en ta bini pa asina purba motiva purba bin cu algonan otro cu por cambia e mente di hende pasobra finalmente sindicato significa sacrificio tambe si. No, esei ta sigur sigur anto nos a siña na un curso cu nos a bay na Hulanda. Ku e miembro sa, na momento ku e miembro yega serka bo, ta nifiká ku tin un problema. Anto si e miembro no yega, bo no sa. I nos un sindikato ku ta transparente, dus ami no sa e parti di si tin kosnan straño òf kosnan asina, por ta bo ke mende in het algemeen, pero den sindikato NAPB nos ta masha transparente, kada un miembro ku yega serka nos ta haña. Si loke ku nan ta pidi nan ta haña inzage riba dje òf den dje, anto splikashon riba tur eseinan. Dus nos ta un sindikato di for di aña seis nuebe ku ta un sindikato respetá. ku ta kana su kaminda na manera mester ta segun su statuto i su huishoudelijk reglement. Ta p'esei nos sigur ta un sindikato ku tur tres kada tres aña tin elekshon tambe pa pa nos kumpli ku e partinan aki. Dus e miembronan sa tambe di nan mes ku nan ta yega i mi tin ku bisa bo ku diariamente nos tin miembro dus mi no ta komprondé eigenlijk Pakiko e miembronan si ta asina lo no yega pasobra ta diariamente nos ta bezig ta buska solucion pa diferente problema den diferente departamento y of organisacionnan cu nos ta representa. Asina ki tambe bo por a scucha loke ta trata e declaracionnan lider di sindicato NAPB den persona Di señora Thais Isidora Loayó. Permiti nos a bai un break comercial ora nos ta bek nos tin mas informacion. Ai no. M'a soña ku mi ta den stadion na Merka. Jammer ku ya no a logra yega. Awor aki, mundial na Kòrsou mes. Ai mai no worry, unda ku nos ta, nos tin ku apoyá Kòrsou. Ban pa bai Kòrsou, ban pa bai! Ey wara wara, nos por asina tambe tòg den kampionato mundial den sala aki tòg? Sí, bon idea! Ban mangusa! Mai ta den VIP nos ta aki! Ban Kòrsou, ban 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 ban! Esaki ta mihó ku stadion! Tio, kua parti tio bai pasa ku e regalonan? Layo, gol ta kai aki! Ey, un ta tur hende ku tira liña na awa ta piskadó. Wati, bo por basha un diki juice pa mi? Oh, shon! Meimei di un mundu marká pa separashon di rasa, poder di amor, búskeda di rikesa i diversidat di religion, tin un realidat universal. E tin e poder pa trese union i siña tur ku ta na bida un lès importante tokante humildat. Morto no ta deskriminá. Sea prepará. Extura, sin duda, sigur. Heli blou bendiciona. Bista fiha padilanti, nos ta move stabil. Nos ta nos ke bai, nos ta nos ta bai. Paso nos sa ke nos ta. Dando duro pa garantisa bo energia stabil. Awa limpi ku ta pagabel i duradero. Nos ta hasiele bon. I nos ta hasié di kurason. Pa nos pais Kòrsou. Pa nos futuro. Nos ta energia, nos ta bida. Aqualectra. Ku e informashon aki nos yega e parti final di un otro boletin estelar di notisia awe den mundo, sperando di por a mantené bo debidamente informá pa e mèrdia aki. Sigui den sintonia di bo radio edukativo 92.7 pa e programanan kustumbrá. Esaki tabata tur kos pa awor i te aweró ku Dios su poder. Radio Delta, bo radio edukativo. Danki pa skucha, ku plaser nos ta hasié disfruta. Felis mèrdia! Si nos deseo di mas profundo ta pa mañan. Kòrsou ta bria manera un strea den laman Na e lugá masha spesial den laman Karibe Nos Kreador a posishoná nos dushi tera. Si nos anhelo mas profundo. ta pa mañan. Kòrsou no konosé famianan sin pan, sino abundansia pa un i tur, amor pa tur otro, ku ta hasi nos digno di ta yamá yunan di tera. Kompatriota nos mester ta, fraternidat na promé lugá. Laga nos duna mas ku ta tuma, ku dignidat na nos kurason. Alsa nos tera i nos bandera ku lealtat pa nos gran nashon. P'esei no warda pa mañan, mira loke tin den nos man, un paraiso di bèrdat, un gran regalo pa Dios duna. Ban apresiá nos i su ku dignidat i sigui lucha pa igualdat den tur sekshon di nos komunidat. Kòrsou ta sklama pa basta tempu pa un mihó mañan. Oportunidat pa prosperá ta den nos man. Ta di kurason, pensamentu i Kòrsou lo bria den tur nashon. Si no ta warda pa mañan. Kòrsou lo bria manera un strea si no ta warda pa mañan. Mara huntu pa sigui traha pa nos komunidat. Traha duru, no perde tempu, no laga nada pa mañan. Kòrsou lo bria manera un strea eternamente bendishoná. Nos tin futuro si nos ta traha pa nos komunidat. No mester warda pa mañan. No warda pa mañan. Nos mester ta orguyoso di nos pida baranka ku ta keda den e zona geográfiko perfekto. Nos tin un klima di mil maravia, nos tin hendenan kapas pa dirigí nos pais. Pero falta e punto kardinal ku t'e orashon selestial. Señor, mi ta. yama bo danki pa mi rais i keda ku man semper riba mi pais. M'a skibi un kanshon dediká na un nashon komo estímulo pa nos por kana den e mesun direkshon. Nos ta lando nos e ainda, nos ta mira solo tur mainta, lu nunka faya ku nos ni un dia. Ki mas nos tin mester? Nos ta buskando den mal kaminda un salida, un pueblo ku deseo di kompartir sonrisa en bes di palabra bunita. Ta ora pa lanta riba pia, asina huntu nos alabá nos Kreador. Kere mi mi tin fe ku e forsa djariba sigur nos ta logr'é. No tin mas poderoso ku esei, un pueblo mas ku un patria, mi rais. Nos tin ku realisá ku aki ta un surkursal di shelu. Orashon ta e úniko manera pa reskatá mi pais, bo pais, nos pais. Kòrsou, un isla bendishoná. Pueblo di Kòrsou, a yega tempu pa nos tur kuminsá dobla nos rudianan i kuminsá resa pa e pais ku yama Kòrsou. I kere mi, mi tin fe ku e forsa di ariba nos lo logr'é. Dios nos dilanti, nos ta un pueblo ku fe, no tin espasio pa duda. Nos ta lando nos e ainda, nos ta mira solo tur mainta, lo no ta faya ku nos ni un dia. Ki mas nos tin mester? Nos ta buscando den mal camino salida, un pueblo cu deseo di compartir sonrisa en bes di palabra bunita. Ta ora pa lanta riba pia, asina huntu nos ta alaba nos Creador. Kere mi mi tin fe ku e forsa djariba sigur nos ta logr'é. No tin mas poderoso ku esei, un pueblo mas ku un patria, mi rais. Oyente, awe ta fin di siman. Un dushi weekend pa bo. Keda ketu, ta skuchando Delta. Deporte, deporte y mas deporte. E diferensha den deporte. Delta Sport Center cu Ricardo Rafael Rafa ta continua. Delta Sport Center, Delta Sport Center, e real diferensha den deporte, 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 deporte.